luhutna bona hasuhuton. Kumalonong nga hupang ido godang langsung dibuat porut tadon alay simat jojak tujulo alay molungasa isan marputar tusiamun dohita marputar tusiamun unak tu habirang tusiamun jale si majujung nan noga betusan aisyana doro gula gulatta asa di dokpak gula gulatta ro baru marserapa mahitan nonangi baru tatur barisan jadi saupang ido musik naonate permusik nabu dari memang nunga dibuka hong marhite dia kau ningoning ammo di Hulau Sormatua ni Bapak Namion aing guanon nami mamaralaman asa angkiat buah kami maradara bidang tupogun ni alaman di Jolo ni Simangajana bay mamang godang na manang si nanaing si ihut tonon nami bay namang bay marhite dinalaho mamulai ma diakka korja nami korja saur matua Gabi. alani mamak permusik nami Naulima. idok si tua-tua siajur mula-mula siajur mula toppa mulani namar ludu dua mulani namar lata patupa dihami godak mula-mula laos patupa nang dohok godak sobba bay nama mamang untuk kota ngihok kami piltik ni hasabim lumubi nang sorani dagadingko tung mas sering gaddo dihilala rohanami nagabe pangalualuan ay huripu hami do hola musik nasian Amerika di bok kamu ale di bok kamu do lotung-lotung na pinukkan ya putay nuaipe asa anggiat manauri amat tarebata pa majamang perhite lotung-lotung mi alu-aluan tomat tarebata Gabi jalan hora sama. gabi magabi nung aribek ko alu-aluan tomat tarebata asa ba majamang alu-aluan tu nama opa nama alulumo bitu boras paten di tanah opa nama Gabi.
gabi majalah hora samang hata torop do sabukan di ata ay nang mabuat do hami dia kesabukan di ata di sikop ni ulon nami jala las di sordo naik pobon nami jujur kolung ni na tua-tua nami alani iya mang baik jual luat tu situan na torop asa anggiat sude manauri dia kaulon nami. Gabi jal hora sama. Gabi mamang gabi gala si telduk berdagul autung dia lebih kurang dia kabar tertoron nami dia muna saluhut na situan na torop molo petuk songoni ando dia kabar tertoron nami lumobi di jujur kolu ni bapa nami asa molo tukadong tina hurang lobi tuhat tama denggar dihita mang abul-abul nuain asa ujahok kami ma jujur kolu upasahak ma tu anak syakangan Aman nami situa Mustaman Arifin Capah Obudoli Capah ia damang naholongi hamion tubuh ma tanggal 20 Mei tahun 1957 terdiri Mei tanggal 27 Juni tahun 1957 Namargoar Mustaman Arifin Capah maka jongjokon hata hapersiaon tanggal 20 September 1974 marhasahotan ma damangon tuboru nirajai tulang nami si mamora sian huta si mangarosang duluk sanggun tanggal 3 September tahun 1970 di bahasa hoti batama di damang namion yanakon onom halak tulu may bawa tulu boru ya anak ni damangon syakangan mangalap burni rajai raja nenggolan sian kuta perluasan siatar di bahasa hoti batama dinasida yanakon 2 anak sada bawa sada ma boru ya anak ni damangon si nomor 2 mangalap boru ni rajai raja lubis sian huta batang beru si dikalang di bahasa-bahasahon di batado di sida sada anak bawa ya anak ni damangon si nomor 3 mangalap boru ni rajai raja silitonga sian huta lupan pinasa si pahutar di bahasa di Batama dinasida yanakon 2 anak sada may bawa sada boru ia boru di damangon syakangan marhamulian may tu anak ni amang boru nami raja sinaga sian huta rumah izuk kentara jala di bahasa di Batado dinasida yanakon 2 anak bawa ya boru di damangon si nomor 2 dang marhamulia dope alani mangidu hami gomos tuhamu saluhu ulangi hami ia boru ni damangon si nomor 2 dang marhamulia dope alani asa tabuan dia ka tangyang ta amang inang asa anggia tututi mubi jupa sirokap ni todina ya boru ni dabangon si nomor 3 namarhamulian tu anak ni amang boru nami raja manalu sian huta sibira si marsoy di bahasa hot de batama dinasida yanakon tolu ma bawa jadi bungu masude poparan ni dabangon anak parumain
boru hela dohot pahopu 20 sada halak. Ia damang nahoholongnya hamion marhalado do di Guria HKBB bangun resort Marturia learning ma damangon tahun 1920 jala ditabalkun ma damangon tanggal 31 Agustus tahun 1997 jala pesium ma damangon sia situa tanggal 11 Desember 2022 jadi gokdo damangon marhalado dihuriai lelengna 33 tahun songonima jujur ngulu ni damang namion nabui hupatol kasami tuhamuna amanami nang inanami saluhutna molotung adong nahumurang lobi dia kapangalahu wujud ngoluni damang namion kami atas nama poparan di damangon mengido maaf tuhita saluhutna molo tung adong utang dongot singir damangon radedu kami poparanna manggarar dohot majalo martongani bagas mau lihat meletung marhurang lebih songon nanidok kani-kani babe non idope apala na huingot tami gudang dunia na sa huingot tami alay sudira na toropi marningot ay tubudison di mana marulaw mandison jadi alani ima dihita lumobibo na hasuhuton asa taudu ti manang dia kacarata ay nung ngasikop dia kajujur kolo jadi pitok kudo dihita dia kagodang liat asa liat panggabian liat napa khorasan alay pangiduak buate kalau mangaliat tok masa beris, kalau bergerak sa isaru, unang biarong natinggal iso. Nga, jadi songonima, amang permusik nami. Idok si tua-tua, ala songo persaur matuaw niyo, damangon upudolion. Ay naing liat do panggabian liat parhorasan. Ay dok si tua-tua, tok binuat tano liat, binain do gabi pinggap pasu. Iko pangidu do godang liat asa martertor mga liat pangidu may dalam pasu-pasu asa ang giat tar pasu-pasu bay mamang godang liat-liat bergerak sulit bahisa burak kisah no humere kisah jo baik kisah baik kisah bahisa mo hehe bahisa mama bahisa ina ido marijak ido babu anak sarga tua pundolio iko marijak datang ko marijak kicaro pangalaka bisa anak panensen bye namak bye bahisa mo irjak kon ido bisa baik daging nih pahisabo ido unang arok na marturi-turian nate ido pahisa ido dah Boy ke ruperi semono da, sehali-sehali do semono. Ido, ipena holian do waktu.
Ledo, tocca con soni ba? Halo, Ledo ibahisa de. Artina ibahisa. Halo, iligan. Bahasa Jerman na. Ledo. Ya, sahalinay. Tabaligan. Kirjak mo. Sahalinay. Hehehe. Jua. Eido. Tinitip man lo mabebatahi pamaray mo lo sa tahido halak na maramaraki. Ibetu at dulon naman jadi. Jadi, hupikiri, huwerek ini udah sinema. Kurang bagat doh huwerek tinang udai. Alay uli do inang udai. Ay dia salah, siu anoda. Itu dah, ay ala cantik inang udai do asitetok. Jadi setok siuk inatana itu martina di sini. Ikomar siu kedehita. Alania aurok nak kening tinitik malam apa batahi pamarai. Molo satai do halak na maragi. Iwet tu do ulon na macari. Iwo tamu do molo pundoliot. Om bapak carumi hiat di kita marga capa. Habis target ni mana target tu mau se. Wabeno. Abat dua mana mas saya muse. Jadi tu honan nai basa tu. Jadi caru papat carumi doang. Pabuana pacarumi o pundoliot ko kumereng do. Bagak kita marsi yukan, bagak marsi haulan, bagak marembas, bagak manor terkesoni do. Alay bagi dua aku, homan do perjulu bergerak, lok masomak tane duan, ayo dua tuata, termasuk kohuson, son negeri jai mabadangi, kasomali. Jadi do, itu sudah memang ihutan non, suatu ngadong nasomar si ciukan, apalagi nang doh burung nama kana sangaja jauh do akai betok kudo kana bor kudo lekku. Ido, jadi lanima permusik nami. Daulit. Dak sotar main, suadong nahurang lubi dia kana marangki. Ay di dok situ dua tinitik malam apa batahi pamarai molo satahi dia kehalak na marang gibet Tuhan dulon na jadi asa jadi ulon nami lumobi ma di tinaring ni na Tuhan nami on na indoro nami marsi basarat dame marsi siukan dia kehami na marang lumobi nak dohot dia kaburu nami iba apala tubuh ni na Tuhan nami on asa bay madi hami amang kodang marsi basarat dame kodang marsi siukan bay nama
sidok na tutua te. Nima, ira to. Hey, ha, hey, ha, hey, ha. Hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey, ha, hey, ha. Ya, siu, ikut sama ni dong. Ini ikut kuberek, haul, haul lu nekan ini dong. Ini dah, ini dah. Ah, kabo itu tempat dah. Ini dah. Ha, ha, hey, ha, hey, ha, kerja kau. Ini dah. Ini, ayah coba kah? Iberek, ya kah? Opuk dah iberin dah. Uli suri ada. Mana bah? Dah. Okey, malung aha. Aboy mula tu tempat dah. Dah. Okey. Ame uma, ma. Agak pegang. Dah tu. Jual. Mau lihat mari Tuhan, mau lihat marang dihita selalu. Makatuk si kopita na marsipas ora dame. Tarida si anak kator torta. Wah, sasongoni na ngamat di diyonin narwamuna unak sukuram. Alani aha, dang lu putau saru pada hita. Au pe siap pinoper siap kangan. Hamuma pinoper ni opuk tay siap puda. Sada dohita. Au malo huberek songonon. Terlas nurohani ako pung iberek kau ketiurarion ano nakacat ano ngopun. Sang ado ngopun terhumuruki dua lagi. Jadi do iban napola hubay songoni ang giama tujulan yarion. Gala-gala si teluk mardagul-dagul og tungadok na lobi hurang. Dia kapangalak ka pamerek lububi pakatayon. Tuhat na di bata dihita di mga pula-pula. Bahana dua-dua manotor rupi ho. Unga eturlu jaro ho. Oido tersiano di mga lucete. Jadi ngalas bero hati. Ala yarong nanek kudo. Ahame baik yedo jabbar suhud. Molo jabbar suhud tabay di meja unang morot. Alanya asa diberek situan torop setung gabi sorong andut tarida. Upa suhud nadangi mulai meja betabay las marohatta. Ay di do jabbar namin na naporo. Idi do jabbar namin na ikay toko. Nakaning nga hodok ko penon namin do acara tuburu. Isi mahu pasahat tami ate. Ya Allah, jadi alani ay nung ngasih kopi tong dia kator tortay. Jala bang idwaku so nung saya tortortaon ala lanjut do behita setungin narong non na do palagi bolong nga masuk kula hula. Jadi aboy hasatan nay baba. Unga mau lihat magabi majala horas saha sulu atok tinugut tubot ni 300 liling mahita bakulu saha gabian hugut jala upar horasan. Alani amak permusik nami tinahoy tio de binak ku panguhatan bay madi hamis tio pada umuma doh godak kasahatan. Iya mau lihat saunari masuk ma pai dua ni suhut sianado kita masuk dah sianado masuk halo dang boy siano natong ala perjabara di san ke sianado kita masuk dia ke acara nang tatutuhon di Tonggoraja tongom di bagasan menuguton di pertakon di matanya Arion di hita na maramarangi peparan di puta si Raja Capa di soman hita saluhutna Molo penang dang rita de pedison sudi menguduti nauli na dengkam ma dia kaharoron nasida madapot na carata anongan. Jadi songni madiamu pada tsunami. Molo penoang torop sopiga hita na marangi siapa paran dia putai na hadir saunari ba las marohan ibadan las marohan itu dimuna. Na paduahon
taringo di parujung ngoluon ni natuatuata sian hita bona hasuhuton. Songonido akama ngate molo arong na mangulu arong do na modding. Nang totop modding mangulu saluhutna. Alani hupangido hami matuhamuna peparan ni natuatuon asa totong di bagasan sabar ni roha molope marjolo marpudi hita sian natuatuataon tapangido matutuhatai asa di bagasan dame dot las ni roha hita saluna tuakari na mangihuton. Lumobima dina paborhaton sadana tua-tua siat tonga-tonga ni keluarga. Nuaing tongoma taida acara tahun di bagasan haulion. Alai molo dina paborhaton sadana tua-tua di pudido yang gohinaulina. Lapatanna di naung tataruhon non pingana persatok kidanina tua-tua tahun. Totong ma pangiduan nami di bagasan dame do las di rohama sudena tininggalon na lumobi ma poparanna. Songoni madohoron nami saotik Tuhan Musa luhu na poparan ni na tuon. Namangihut di haroron nami songon dihita akan namarhamarang di poparan di uputta. Morotung sudia be naboituk tarbok kami mengurupi idahan di perguci di bagasan sadarion pos dorohanami dan sibai sarita hamutuhami tuhita akan namarhamarangi hidup naboituk tarpatu pahami mengurupi hamu songon idahan di pergocita badonon nami masongon didok nina tua-tua asa tupak cemor para mamanggunang gundahan parira asa menumpak mau tuhan debata asa iperjuahi mo kita karinana songon badonon nami tuhamu bona suhu nami arung manupai hatata di bagasan sadarion di sonma abang nami nang di joni Tuhan di bahasa tikyon songon padokon ya ke bapa nami nak kaningan tarlumobi di nalapa boratun na tuai kesadaran ni roha doin na sayang game tu di budani bapak tahun saya dili tubuh madihamu anak na pajolon na ulo mangyu tu tikaro tu paun ni amat tanah mertua di bata tu songon dia pe di pernongdokku siraja ulawan paparan puntai songon kati traspung ada buih pasal di bahasa tikon lasrohani badan lasrohani todi asa dokon songon hatan nama tua asa sinuan na sangke-sangke di perbalokan di huta saya tubuh madihamu pepanda mangon anak na penukunan na olo gabe raja songon ni masian au pepanda puta siraja ulawan molate. Jadi idok rohaku mamita namate itu tapi tamadangi alai pangiduak budak bola bermula-mula isom magodak dia isom maibas-ibas isom mahita pasahaton na tabuan dungi pianon asarosu hutate alana dong si patupon nasida jadi songoni maparmusik nami alanung marohami di son pe dua disuut yak kana marang-marang gitu la pasahaton songon idahan pergoci bae nama musik nahopari.
Doho matutu songon didok lu si tua-tua. Tapak na rin natajom na rin itahi din no gugona. Disomma kahadoli ang gidoli. Di marhiteho di nasari matua damang namion. Opwe badoli. Takas no ihuida hami jalahu jalo hami. Hami yang gidolo muna dohot hami. Hahadoli muna. Di haret tahun ni hita marga capah. Songon di nama tua mars tukul-tukulin na songon siwa durubian. Mars saminamin at din nasang malapak ni kaol. Ido tutu apala na tulaot tikion. Las turut susima di hamu haduli nami do ang gedolo nami. Di takas sada ni rohatay las takas no tong dirupi ho hami marhiteho si patupaon. Ima idahan ni pergoci nakan pergoci. Alani hami sa bonahuton. Takas may madok mulate. Tuhamuna, tuhita na marhamaranggi. Si Raja Capah na adong dihutaon. Alani hami sa bonahuton. Ang giya matututikin na ng ro. Asima rohani Tuhan. Lam tu sada na hita tujulan na ro. Maulip itong songoli. Songong magkabalateo sa kami bonahasuton. Gabi madala oras songoli mardongan maulate. Jadi alani amang pada nami. Dauli bang. Dauli. Nang mahami na marsisusukan na markakadoli do na barangki doli. Alani abang, bain ma godang na hopartu siya. Gabi. Dua sukut atas nama Pemparampung Takalaur ketenang guru bagi mendahi kededahan tak. Dana biasanya kita bagi ngok. Si pesada ngokari ini percambarani alai turun at tubuh nami sepitu marga doh si rajulun ngasahat. Panabak sahat, upakilabah sahat, panabolinya marbagi hitan non tabagyo, unakulat dia, sudiru hitan panaboli. Jadi melihat godang alanu ngasih kop dia kater torta dohot di bohini
Iyaka nabinuat ni bona hasuhutot tuhita badus marohata malotaringot diak kana hata maliate mo nakaning inarohaku hasatan na imate. So ni ma para musik nami Gabi. tinahoy tiyo binay kepanguhatan ba mamak tiyo padumu mado asahatan. Iya, terpaidu disut. Do di dongat tubuh. Sanari jawan namima. Terni boru. Navarjolo hujung hamima boru nama tua. Ima peparan ni amang boru nami sitanggang. Boru siya bulonan sitanggang. Boru nama tua. Siya peparan ni na boru nami na tumarga padang dohot sioping. Baru terni boru suhut. Baru suhut sudah siapa paran ni opung pertagi sudah dot baru jabu sali masuk mas sudah bere dot tiba bere Terhiat do hamin yan. Apala hami natulu ima. Boru suhut si hoping do padangon. Alay ala dos ni roha so ni maro partikian. Benahudok songoni ay sada hasuhutot dahita si sada arsak dohot sada las miroha akatulang dohot na tulang na basah molo petung sonlon di hami di haroro nami di son siya boru muna boru matua alanya kapartikian doh akaparinganan na bidangi molo tumpe torok sepiga hami di son siya peparan ni boru muna. Pertanya kamu tu akka ari na mangihut. Anggia akka diulaon las ni roha. Asaboy sudi akka peparamuna ro lao madohoti akka ulaon. Molo siak kami guru matua muna memang tersokok dohami memang hurang sigop kami dia katiki nong salpuin mamering persahiton ni layon. Ales mani maharo partikian terlubuhi matu inang bau di son do akka tulakku. Alas sehuber kami do, sewolo bersisurari layon di alamanon. Dang dinagam soni to puna perlaona. Alay bolo tung songoni penwain. Di bagasa partikyun sa tung manarita, ruha muna inang bo, ruha natulakku sa luhuna. Depok nama dohonon nami di bagasa partikyanon. Taringot tiyak kasi benon nami. Tulang, dohot na tulang na basa. Monotuk songot dia pe. Diari marsugot bolo tung adong dope perpungat tak disipe hupasa hatami songon mangurupi ulot tadi bagasan sadarion paholanon sotung manarita dia akan perdaging odong pertudiam munat waka arina mangihut pertangnya kamu ang dia tujulan narion ditabay tuhatta di hamyak ka tiurnya kapacarian di hagabiyo di hahorason di jolmatu julan narion molo petuk songoni hata patu jolo sian hami boru na matua si hoping dohok badang lasma rohamuna so ni mapat doha sak kami nuai pertikinon pasaha ma tu boru matua satarak nami tuakka omak nami na mangulun pe nuai dison maule ate ma iparpungata iparpunguan na mardok ni roha di hamu hula-hula nami bapa nami inang uda nami bagasa partikyanon nung nga jumolo marujungolo ima bapa nataha holong yon sudenay tutuha matapasahat ladi tayi jolma rohani tuhat tado nasaw jadi rorohami sian boru ni suhuk pay dua boru bere ibebere molo tung songoni pe haroro nami annongan oti sosadia las marohamo na majaloy sa itu hama na manabay akka silas ni roha di hamong tujulan narion sa ma akka nalungun roma akalas ni roha songoni ma hata sian hami buru muna mauliate neng rohami manoba-noba doh maninduk kamuna alay mameri partikian nakatulang do natulang na basa laos disima annon sabi-sabi hami pohol-pohol hamu hami akka geleng unon
asang giat akka jupak kasal ni roha marhite tang yang muna tu hami asang giat apa itu persempuan tua bara nami dia kapasumuni tua katiki nanero so ni ma Panginoon nami tulang nabasa amang namalo nami nengkor hatami manobba-nobba di hula-hula nami di baga seperti kianon asa baik kamu ma siajur mula-mula siajur mula toppa permulaan ni jolma perserahan ni huta alay Panginoon nami las padoma nang tugodang liat las tugodang soba so ni ma Panginoon Si nami Hobing dok pa dengan noni juluk. alay tulang na basa wala tumpe hola tang marsoba ano na butar pasat hami di baga seperti kinon posrohan nami so tung manarita daing nutod di muna so ni Si Hobing dohot pa dengan perjuluk. dohot at tulang nami sa nasilot buti hami tulang kapot tong mama
adado uberek kami nang rohamu lumubi nang dohot purni paiduan isuhut cong bagak dia kapabenan alani yak kana baru paiduan purni paiduan isuhut dia kapabenan muna nabelgai ang giyak masongon idok ni situ tua asa binanga sia cerbung ibok ka itarabunga tu sangkar porik tulubak satua sinur papa namuna ga dang marhiti tortor ala nidos nirohat tado dak pola rohami manabi mardumu hami piatuk asatuk sikop idok rohanami nian songoni mo bagat tumagom bahuju kami bukamu perjabarat tu sah bukamu perjabarat tu sah na berjolo jadi takalku memang ikut tu sidangka. Alai nang ruas sida boido martakot dua dia kabar jabaran pasangan nami matakal pugu tu pinopernya mang baru nami si hobbing dohot padang dua baik sada me baik si hobbing perjolo si hobbing do sada tu si hobbing sada matu padang nga sama muse tu boru jabu dohot boru tubu malah petuk sana hubek kami boru jabu dohot boru tubu tu na boru siendra dohot akkamaimu las roham na boru dangi adok kapia palotik berkede badang lasisom mahusang ahobah ninna sian kongsi poparan ni opung pertaki isom may bain Jadi kaya nak kerosol. kami si mamora Mula ti mari Tuhan, mula ti manang dihita sa huluuna. Ala adong tiki na nauti dilehon tuhami, ima na terutama naman napaputuhon. Narong bungan pertamiangan upung perhuta lama na tabain na tabintu na di bulan-bulan na salpu. Jadi isoni ng tua, oti susadia naik na kita hatahon waktu di pertamiangan na mamukay. Gurang maka pinasuna denggam matu tuak kena denggan di bek tabek ibek kamuna. Jadi on idea lai sendik gura. Anong itabori akababak gurangi. Angkaranin inong nang tahatay di. Jadi onang ngalani belga nanwaing ibereng inang tuan nong anong kesepakatan doy. Jelas maroham las marohan ibadamu, las marohan itordim alanga tabuka tapatarida masihita di bang ustadaon kita poparan opung pertaki parhuta lama utima hatakon hatataburan sa kababakku mula te godang madi tuhatay siala asido holong rohana totong dinamian kita marhai pason siat area-area ng salpuisa tu partikeno takas do di begasatikyon imasada amat amangta na tuatuata na takahologi di begasatikyon nakang di nang borha imana matapat Tuhan na paranod do sidohonok kutuhak kang papos rohan tangyang mutu amat tarebata di tabenyak katang yang nami asa marhahotak ko kang di begasan hatuluson ni roha do di begasat Tuhan ni sogot liyaw do gajang ni umur do i anak kotot pasu-pasuan yang matare bata molo petusonon ng haroroni on hatasian kongsita nian ijauhiat doktor sideyon alai waktu nang ado alai lasmarohami siakang tu songolipe haroroni kongsita lasmaroham nakang saya makoroh pasu-pasu masalutna gabi horas langsung marah mama kita terlangsung naik pasaton kasilas ni roha mahami saluhut di bagasan bona hasbutonon asapama musik ni
Di dia masih rukas tumapor di manana. Nak piga halak jolma se burjok kaborura. Gok siamun nami, gok doha agirang nami. Alaya makpar musik naik piton nami. Dia kanauli na rin gambar hiti uning ammu. Yang kuna siya birakian non, bainok ko dei marsitwa na tunggi. Alay na gok di siya mukon, ihodo pam permusik na. Melate. Masahat, awo hubitate. Saha masolo tunigo tuwat ni 300 lilik mangolu. Saat gabian hugut jalaw ras. Ay tinahawag tiyo tong minay kupanguhatan. Dahil di hamis tiyo. Panungu dohot masahatan. Baya ma. Ora! Mau lihat. Ay nung nga mangarani hami majalo di haroromuna. Di hula-hula namin si Mamora. Di sini yang masuk kamu hula-hula namin. Los di sini anak tu jalo hami anak kuti hutin yang kana tulang ibu kira-kira. Dosro hata. Olak pola ben no mamita. Olak katanya kabara akai mena maludu men no bekamu alayan ko manjalo tu jalo hami. Jadi baru si tiop akatar dok isiate. Masiap. Ma masih kopi apa kerajaan nami. Dia jong-jongan muna sa hupita hami. Boha ngasih ke tulang nami purba. Ngasih ke pamusi tulang. Unga. Ngasih ke boha marhiteon dihita to ka debatara ngaradehita marhiteon ito ta opurean numarade marhiteon ito ta alasen mo ngaradehita alasadado hita saluna nunga aradebe hita ngaradebe ami Malihat ma, taro rajai hula-hula nami, imana mamupus dohot pula hanamak nang diak kapangolian na maramaranggi. Naik tomu-tomu nami nasida, marpugun yalaman, bay namang godak panawon-awon.
di hamu keluarga nami Capa, na parjulo marsata biao di hamu keluarga Capa salu na, paluasamu majo, iba sa diri makatay, bola pe secara khusus, tuak kamang boru nami parhuta lama, marsata parjulo, di Raja Capa salu na. Gabi, gabi. Mau lihat jadi suak sonima di hamu na salu na, amang boru nami ate, di sonro kami, akatulangmu, dohot akan tulang. Ima di siala parsaur madaun ni bere nami nahupupus kami. Kuberek kami do takas di bagas atikyon. Di nama muka hamun akaning kodak kasuhuton. Masailas roha adong sadatrik. Ulaw di bagas atikyon masailas roha. Tanda matutusok nodak nini parsauk muna nakaning. Bahwa lain namion ima karidona majarumi jaka ulaw di hamuman kacapa jana huberek kami di bagasat tikyon rapak retahamu saluhutna ritin saluhutna secara khusus parhuta lama dijalani malas ni rohanami akamang baru lae akabere baru hasian Gabi, gabi. dinaro kami akatulangmu opongmu do akanat tulangmu do akanang baom rohami di ulaon saur madua ni lenamion di selani mahubok kami eme namar nolo marnudu tangyang nami metok to mata di bata asang giat di hamuna pinopar ni lenamion nang keluarga salukna marnudu ma di hamu panggabian dohot parhorasan Matutu. amat tadi bata suang soni adong dotong akaboras pir di buanak kana tulangmo dohat akabom asa songon nihatan na majua madonon nami asa pir mapoki bahul-bahul pasalongan pir mato di muna saluna kabere nami nang paupu nami lucu-lucu ma dalan yaka Matutu. songon ima atani boras pir dohat eme namar lucu nabuhi pasaton nami to muna saluna keluarga nami Capa Putima Mau lihat. katay katay tutulang nami purba patahaton akahatan nauli taringot tayo na marludu upasatami tutulang nami purba upasahama jaka mangulutulota sa paraniba torsama akam Terus marata para apa sa madho. Jadi langsung na dihamuna amang baru nami. Besok kami nuang jongjong hula-hula muna. Manang na tulang muna marga si mamora na siya doon sanggun. Di ba kasi tikyaw na kamang baru. Lau subak kami do. So ngoneme na maludu dalam nami pertanyaan tuamat na martua de bata. Asa maludu di hamuna. Di pinoper ni bere namion. Maludu matong di hamu si zaman ni tangan. Maludu dalam ni panggabian. Asa tutok kami pertanyaan tuamat na martua de bata. Asa tujuruanon. Torok maribur hamu saluhuk na dala totong. Galang nami, nasongo namang baru nami on, nasatu, nasaur betua. Tuksong ni penua yang dalan niya menaman ludu, nabuhi huwag kami. Las pano rohani bayaran, las rohani tordi. Song ni masih rohani nami tuha muna, abang baru nami. Gabi. Ang ginarohan namin, raja namin nga, urok nakaning malotaringo na marludu. Malotuk sana silok pagadong mardua silok papulisa na batok kata sunay. Ito rudu dia mo maka, nasi kopi. Berdonga dona uli akamang baru. Berdonga dona denggan takas nakin nungaw pasatami ito nga dibagas. Imo ulos sapot tu berenamion. Do ulos sape tua tu baru namion. Takas suwak kami namang baru. Ulos si torok rabu ulos panggabay. Ang kiyak marhita siya ni. Diba? Ulos panggabay tu berenami. Gabi ito lang. Roku, nauk pasatay mulus tu berenami dok tu boto nami. Jala takas sonor kolote, berdongat do nauli bersiaput undarengan. Takas nuhok kami, ulus panggabi istor rabu. Anggia marhita siya ni, tangyang nami tu amatan nomor 2 di bata. Toro maribur nion, galeng nami on. Saunari pe, di hamuna, naupu besami. Do boruna, parang nasa jalan maya kamang baru. Hamu do mangatur, na tuktu habatul nak dahas bora. Di Kumano do?
tubuh ni ibu toko bawa. Tolu. Mudate mah. Sok na mga manguduti pa doon ni Bapa ni Banak kini. Tarsigot di Paronami, Roma dapat kamu karena jadi mang boru. Hubak kami do hulus na repak Panginoon namin ang betul di Bata. Asang dia herbang tangan di Bata masuk-masuk hamuna. Baru tumpis ako dia na bilangan ni, hubutuhan do bilangan ni Berenami. Sok ni pasal namin to magkamang boru. Gabi. Baju be. Jadi, mudate mah. Ada di kiom mapasaton namin. So, ono hulus na herbang tanak kon namin. Para hitia di patuloy na yun. Amang namaro nami. Asang kami ulos na herbangi. Baik kamu mau nomor bikin nami sa Roma dapat tuhami matalo ulos na herbangon. Masahat tuh kamu Berenami. Satok kijur aja nami. Lanjut tuh kamu mah. Tong mama arade. Upasat kami mah tubaw po ni ibo to namyon. Popo pagwaran bahopu sian sa luhu na nomor 2, nomor 3 sosok ni mah bahopu nang sian boru nami, Berenami, iba Berenami. Manak kasi amira aja nami. Oh, bang bro. Sada tu pahopu Pagwaran. pangkuaran si Doli. Si Dedi. Idea ibatona. Idea kabau pos sudah. Pahopu sudah na. Sada kan tak persanggoman. Dah. Sada na. Sudah na margor pahopu iso sudah. Alay si Doli jolo. Dah, bolo pagwar saya dah tutup deh. Alay sono namang maruda. Bolo saya nak sian kelek ni Berenami nomor 2. Parsa ko masulit pui. Ay husuk kurang nami. Persanggoman lu niku daw inamu. Sada lu niku ido. Jadi si Doli pahopu pangguaran. Jadi anak kondisi nomor 2. Malah persanggoma pe. Parsagoma. Sudah batangnya Panginoon tapat rin bata. Asay ibu rumah godang. Jol mana orang mangihut na kapag ihutan. Ibu rumah godang o nakanon. Paputon. Ala ni ma. Amang naman nami. Asaw pa sa tabi jo. Urus Panginoon namin rin bata. Pagka papunan nyo. May tamang man ako partotoran eh. Malah tunggu dong. Mudah tu babang buru. Ada perang-perang itu lu halak. Ba di soma akareku dah dua harat naik. Sosok ni mah nang di ibu tonami ni cari sah itu kotorop. Allah. Sosok ni mah. Roma tu zok kamu patolu. Kami. Beda umur tu nak partot torane. Mereka betul.
Iya. Arnold. Sadetok dapat luas. Oh lo, itu udah biasa ikan dik. Oh lo. Pupe, boleh dihamil tulangmu, ada na berdudu tidak. Jadi sudah kamu nak kabere nami, korus itu satu pohopu. Ini belakan rohan nami. So nolak kau dia kabere, tapak nalo tajomna rida guguna. Baru saja kamu kabere nami las rohan nami. Alanima, Roma al pasahaton, urus na herbang. Asa herbang tangan di pertama masuk hamuna. Asa saja hamuna duduk saja turuan. Alania nama nami. Asa pasat nami jo urus. Tubere nami pasat kamu jo abaga totorani. Raja ini masuk rohana doh bambu. Raja ini roh. Jadi sauni mah di hama mang borunami. Di lubowi mah pinok parina borunami opuleni ba sona sikok bawa di roh aku. Alai, dam masuk musik tasawuf pertusi. Suraje. Amang na marunami. Ipasak pamur Panginoon nami. Anak takas na hubotor marang-marang gidonyon lekon. O patalakon o pung nabatin namin ang guru namin pe. Kubir kami sada do hamu sok dionay akan marang-marang ki. Ala na sada hamuna rodo hami sok na pasahaton. Uno sok kapang gabi uno sa nahirap pagpahamuna. Sok dia piolas maromo kamang maruda. Ala ni mang na marunami. Sa pasatami jo unos na herbang ang tugaling namin yun. Benda mo musit na operasi. Bagak pe ulaw noon, hamur bagak kunubu bima persew mga perhatani ulaw ta bukan selesai doon. Pos maramo ka amang poros namin kamang buru. Buru tusok to hamuna. So mang gabi mag
Song na marita ba mudok to dibuso. Mesro nami amang baru. Gabe, boha kira-kira setabi raja nami. Oh. Hahani nyon. Oh. Na tuon. Adong dua. Saya daw madapat. Alay parlabura sa nanay. Ay ido na martina dogon. Jadi ako do nasilap. Ang lupa tok kama. Nasilap do ako. Roma jo parlabura to sot. Tumagod do yaw dong adong asal barong di mana. Jadi Nami ulos meher bangon. Beda mo jo noho partoturani. Jadi mau ada ma disadu na tamang baru nami. Ala nungga sikop urus supaya tami tu pinoper ni nyon do pusamion do baru namion. Langsung lima dihamuna amang baru nami persaut jubul madahonokku mau ate tempatan mertua di bata. Lihat diho amang baru. Hai pason do bisu na siya tuhani. Asa boy maniro-niroi niyon. Ulaw ni pamurun namion ima si sapaon. Tugsong ni pamang baru dalam diulus nahu pasat tamion. Las maruhani badamu uli maruhani tortim. Song ni masih dohonokku tuh amang baru na basa. idea opudesi. Sin na mamupus. Bohasya bulahan amak. Adok dobe. Muda ati mamboru. Jadi lu tak kasih aku ang pinapigil hali. Ala verenami doon. Jadi takas dahil nami. Takas doon tak kasih. Jadi masuk kamu raja namin. Silang na, tang na sarap masuk kami. Bertupi sali masuk kami. Ima ada ima humna. Paido raja nami. Oh. Ima siap pamupus. Isiap bulahan amak. Ido. Tersok kamu mamuse. Tu hula-hula na marang-marang gitu. Ngarok si mama orang nak kaning. Langsung lima dihamun narong at tubo nami. Narong di luar tahun hangkin nami. Pasatay matu hamuna akahaduli. Naroha do maroha na parjolo mo ate madi hamu apara namin na sa dulo sanggol naroha parjolo majo tapasaha tutulak ka purba baru tu hamen no nakahula-hula na marhamrang so ni naro ako ba olo. Dari langsung lima dihamuna hula-hula namin purba. Tulang namin na siya dulo sanggol. Kamu hami ima dinanaw pasahaton ulos panggaway tu verenami marhitehon nang jumulo di alat tuhatta di Magasat Tikyon. Jadi di sialani sinonon nami di hamuna berenami margasaba. Ison nang Roma hami ima tulang lorobot manang tulang bau. Tulang bau do tulang. Tokka tulang rurubo mangulu du pinong nami. Tulang bau. Pasahaton ulos panggaway. Siados ni rohatta. Aka mangbaru 5 mak. Ido raja nami ido. Jadi ido rohanami. Sekunok nami mahamu margasaba. Asa humodo hami pasahaton. Guari hamu mahapiahan ni ulos si 5 asa hu pasahatan. Songo ni matula. Ola naho partusi. Iya, udah tira zai mamuse.
Jadi langsung ima dihamunahan nami. Tu gari bateraja narong di bangunon. Pasatay matuhamu pertikianon. Jadi dos rohat tak dihita tuga di bata raja na diutan. Opartu tunggu raja na budari unang gabi. Kasih. Parjulo mara upasat kami marhitehon ima iboto namin na hinan o puerta. Ido. Jadi inarwak ko dihita sa mga rada hita isi hasahatan na tuleta o puerta manang na tulang ni Opuyobin. Asa mga rada hita son. Hadir do. Ala. Puluwonya agak songon na pajulamu jisotikan. Ala. Ido. Terus raja ima, terus raja. Songon ima ang baru. Gabi. Ison arong dibuat kami. Songon si panasaruhan nami. Ima di pertuan yang baru nami. Morotuk songon dia peon. Las marohan ibaran nang tod di muna. Diba iringin tu hatta. Dia muna itu. Dia beres ada. Manang na sako mapataw. Oh, si 2, tolu, 4. Sopa 5 ho. Yon nomor 5. Ido. amang permusik nami. Nang pasaton ulus kor orang pemahami itu parkir dengan nami. Baik kamu mau musik nahu partusi. Amuna amang baru nami uduti kami ma imam marhitehon le nami opudean. Manurung ate. Olo, Iya. Opudian. opudean. Jadi songon ima. Di amuna amang baru nami di dos ni rohatta di Tongkoraja 5 maulus siyak kami. Naparjulo sa may tulay nami doho iboto nami opudean. Dohot bere nami. Idia si dia. Di hamuna le nami do iboto nami opudean. Di sonro kami le do to ito. Ima di parsar majuaw ni le nami opuduli. Di sila ni malas ni roha nami alahu berik kami do rapak riting do hamu. Hamu akan marhamarangki pinopar ni keluarga yang baru nami para huta lama di jalan lima di bagian tikion le do hotto ito molo pesong ni ulus na herbang na hupatu pahami do hamu ito las marhoni badammu las marhoni tordim gajang mabarita gabi gajang barita horas di ho ito nang dak kaberek itu tikineng ro lima do honokku tulek kudo to ito kunang sonima di amak kabere nami salu namamu ang giyak ma tujulan naro di pudian ni leko di amak kapinopara tu seak-seak namamu di pangaratuan yakan namang ulas ulom muna suang songoni di bere nami si rolas ang giyak matutu di batututuhan rokak ni badan rokak ni tordi di mana tutik keneng ro asang giat marlas ni roho ita tutik keneng ro mona petuk songoni yak kabere ulus na buyu patu pahami las marohan ni badan muna las rohani tordi muna asa songon hatan na majua madahonokku tinik-tik patinor pahutang pangrahutna tung tipis ulus na buhu pasatama kami amat tadi batama namangguhi pasu-pasuna amang namalo nami Gabi makadi. kalau pasatami perhitian di pasu-pasu siap tuani bay mamang kodang na opak besi
Sosahat do bisuringat tri pas musik ati. Jadi songoni ma akamang boro. Gawe. Mona betuk songoni. Tang boy ris samu upat pahami. Alayang go paso-paso ni satuani. Ris dohamu saluhut na dapat paso-paso marhite tangang nami aku hula-hula muna. Nariho pa sa tami ma. Tuhita na marhamaranggi marhitehon. Sisada pangalan ng burita. Ima marhitehon ay nami. Alasen mo. Kupasatay ma. Tua para. Dison, rodo hami, hula-hula, di batara jatong marhitehon. Lain nami do iboto nami, upang disigop las. Obar di Tongkorajat ka na budari. 5 ma, sangod dalan nami mamit tatangyang di bagasat tikyon. Di bagyo. Jadi, sang ni dia na salu na ito. Akka lain nami salu na. 5 pe natapartupaham dalan nami mamit tamartang yung teribata. Atong mahamu sudi tawag pasu-pasu yung teribata hubar di Tongkorajat ka na budari. Jadi nabuhi hupa jujur hami di sonamang baru 2 ma tulunan nong hamu ma. Sangan do. Maulia Huwag kami ulos na gadyak, ulos turok rapo. Dalan na mamita, di tangang nami, kamat teribata. Asa songon hata ni namin tuwa, hata pasu-pasuan. Balgan na tang ni rumah, balgan tang ni boso, sobo. Di ba ka sa tikyon, nung agabi, amang buru nami, nung sarmatua, di ba ka sa tikyon. Situ jolan nero di hamu na siya luhut na tininggal kundi amang buru nami nung sarmatua. So takasama mo dong yak kapanggabihan. Mati tu. Pita mara jana. Asa emis kita berdua perhidupan. Di Batama sila tua. Sudah mahamu di parorot. Mati tu. Saat isul, saat butir, saat tigaras. Leleng mahamu mangolu. Sa luhuk na. Saat panggabihan, saat tigaras. Nama lo namin. Bahan musik. Panggabihan perhorasan. Bahan na hobat sinama lo namin. Kamu na boro nami, kahela nami. Ala nung kasi ko siya kami hula-hula muna. Pasatay matuha muna boro nami. Partikyanon. Asa-pasat tabu subanom mo. Ni hula-hula taboru, bere do ibeberena. Mulo sa tiri bere do. Nabarin siapa makatay son bor ni hula-hula tar. Rosro. Dia mau pariwan nami. Gabe. Tadu mobil yang niga opu do di bor. Do sudah keluarga. Baik namang baik. Soro rohami akka geldeng ni huda-hudatta marga simamora bor bere do bevere. Mangadopi ulau sarmatuan ni abang nida. Akang opung do di boru do sudah keluarga tung songo dia penau papunguhan rasma rohani badan rasma rohani torti dirok na tua-tua otit dang pola sihatau kurang dang pola
Asima rohani tuarta. Tuasim namanya itu sira tutong kina tu. Natutu. Songo padanya dua-dua. Baen. Bagok naman hal tong may niaga at piruwean. Tung man nasong dia be. Nahupupang upapunghamya kaparibamu. Oras maham na madyaro. Songoni mahamya kaparibamu na mangali. Matutu. Maulia. Kami songono raja nami. Oh, sodiong. Ada rodo hamu manabi. Rodo manangdak. Atrasong no do amang puru. Sa panabulus jolo si kosya kami do ulus. Masuk tu di siya mo pasok pa na binabi. Las mangihuk maboru muna mabosi buanon nababalo sa kani. Ay, ito na. Song ni pitaho. Oh, lo. Sa limamita magodang na. Mga rani hita sude. Laura ula-ula teman na binabi. Anong rasi do konon niya laki? Bisororo hamin wain do baru nami. Pasaton siluana. Nasong ni hami hula-hula muna. Alatakas duho kami ulus. Ulus dari sabi-sabi. Tubera nami on. Si toro rabu. Ulus na gajang. Asa gajang berita gabe. Gajang berita horas. Las tujolo ma. Berenami marbaris masaluhna. Berenami bawa doho. Berenami boru-boru. Sudah pihak berbaris saja nami. Oh lo. Ala. Jadi bamba musik abang baru musik na partusi. Do. Musik mata jalo. Bapak musik.
raja nami di bair rajai. Pardong alas ni roha do rajai. Hima pasahaton dia kaparhitian di pasu-pasu dia ka ulus na herbangi ulus na gajang si torok rabu. Sayang dia mak tu herbang na tangan itu hanilaw masuk hamu. Alay tangyang nami ak karaja nami tulak dia mu petok sa luhut na. Sayang dia pengking sa urmatu hamu. Asa dong law makajar-ajari hami. Lasyak sokoni menang dohot dia kabariban nami. Dinang rok di patupahos silas ni roha marhiti pangurupio panupakion nungatung maselas roha nami. Ang dia matutusahat tulaw na pinatupamuna. Molo tangyang nami ang dia ma sinurpahampahan muna gabi ma nang dohot na niula muna. Sokoni maraja nami ay podami say lohot doy huingot nami laos azarmi say sipad doy di roha nami. Ahama so hudokok kami ay hodo mangajarhon naikon seba marhula-hula. Jalay no kokonoy dak sudat sakok pudung agi piso gabi balia dak sudah ada do uhup patupahon nak pipapenan na susadia idok roha nami raja nami malotuk kulat tangan marsoba tangan maniu kandon dak terpatupahami marbunga-bunga tangan muna marparbui ma pinasuna dihami yakka pinubus ni tondi. Tuksongot dia di haroro nami las rohani badan las rohani tondi. Sidok botima mangarari hita mangarari boru nami mabuas syajabu mangarari boru nami mabuan tong sian Allah asa tabita amang parmusik Gabi mangabi. tinabahau dulang dilabung ni si mararere hobar apa hopahu di son ngajeng tulang rohami dia kamere lawan jalo pasu-pasu asa jalo hami pasu-pasui dari si tili-tili dari si tolo-tolo dak pola hami mamilit takas dari botoh pabuan dari botoh baik mana boho.
dorang sohul pasahat nami dupi hutak kasyami mabulus. Ala tulapona tutulang nami pangulias di mamorang asahat. Soba tutulang nami purba. Tulan tutulang nami pangulian na marhamarangi si mamora sian opu herta. Asahat baru sian opu dean. Sahat sian opu lok golas. Masahat baru tu pariban nami. Nga kau udah ketulang mangihuk purba. Tu pariban nga. Bahaka pariban pur si mamora nga sa anak rin. Sa atin na sudi. Songon idok. Mali ati gabi majalah koras. Olo mang berupa Bapak. Tulang nami si mamora namamu pusdamangon. Saksoni pangolian ni damangon ima tongdohon. Raja nami merpiring di. Merpiring don, merbaras pir. Nami mauliate mari Tuhan, mauliate mari hamuna. Di siala namar panguloy hamu. Diak kapangiduan nami. Tung manatap doho tulang. Diak kapupus diterdip. Akka tulang na burju. Na tulang na lagu. Dang na marepes ni roha hamin at tulang. Ay di botohondo tak kasungot dia. Di bapa namyon na pinupus diterdimon. Alay nang nagabialasan ito lang, tong doalan ni hapugusan. Pangiduan nami ito lang, songon na nidok nami, ditong goraja, malatuk sikop dia lama pe, husap bahok kami. Songon dalan nami, pasahaton, piso ni rajai, malatuk kurang gajang pe, pagajang ma, diroham raja nami. Molodina kurang sopu pe raja nami tangiak kema saya lamar sopu ma pinupus niton di mumak katai saya lamar sopu ma nang dohon diak kapasariana asa tumboy di pa hidup tangiak ko gabi siga jang umur diak kapupus niton di mon asa boya dok panalong amu tutik kitikinan negro malapituk sohon dia natar pasahat nami ima dak dohoron namin na pinukka ay habis dupot na pinukka ni damang. Alay di basatapuk raja nami malope di hilalaroham. Masihol ho di beremi ubay kami pangananay sa ngopardas sihol amo. Malatung masihol ho tulang di beremi. Buat ma odo panganan na laos ditikki marsi panganok ko raja nami. Ingok may mana ay buwabay nun kajumuloy mana. Tuksongon dia na hubatu pahami raja nami asa las rohani badamu las rohani terdim Roma hami raja nami mendapat rajai asa anggiat tiur saluhutna jaka nanaeng si batu paun nami lahu dapat tok kami marajai ate alai alahu batu hami nama buat pariban na tong baba namion anggo diruhut dia ada titok kepada lanon nami. Sadama tu nama mupus, sadama tong tu pangolian pada lanon nami di songon parcaparani. Jadi berhatita tasiuk tulakta tapasahat pisoni tulakta tapasahat naburat terta. Langsung sude anak boru sude satu warung udah tinggal berangkat. Edo siuk umma haul. Eido. Iya. Eido. Dohot boru sudah.
Jadi Maharaja nami adok sidohono ni rajai. Tinahungol tiyo binakubango hata pastyo tiyo. Pada umuma dohot tazatan. Baik namang. Waktuna mangan upasahat tu pengurus STM. Baru biasa tu sotu asuton. Manadu. Baik joy ngaran ni hula-hula tamanik persoalan. Kamu jadian ni jabuni. Keluarga besar persoalan. Pugabe. Ijabuni se. Idahan na puga dua puja na pugabe urang. Ijabuni Idahan pumalaki. na puga topo. Una kolaka tawe. Jabuni pumalaki niyan kodinyan. Iya. Bantuamu jadian tu son. Idahan. Ijabuni pumalaki persoalan. O pumalaki silaban. Molarong keluarga besar persoalan. Buat kamu idahan tu bariba. Pumalaki silaban. Jabuni asuton. Buat kamu jo idahan tu alaman di pugabe. Oh, kainang. Oh, harotas tu beri badaran tataruh hojo, harotas tu beri badaran, taruh kamu, harotas, ngeriso sudah, doh tu persoalan di juru jabuan, ima jabunya pumelati silaban, aris, taruh kamu harotas do sepangaran nasi ya, amangan, nggak, oke, buat kamu jo ikan di persoalan tu sahalak, tu sampai dapoton, kalau sahalak do dapoton matusan. Odo hula-hula si Mamoron. Hula-hula si Mamoron do to. Marebot tuan non ni buat tu son, tongan non. Buat kamu jo ikan persoalan tu sahalak. Iya. Ngai buan. Buan. Nah. Ngasikap. Buai bari. Naso margota buat kamu tu son. Enggak. Tiok mak, saya doa saya di hari koran non anut warung. Naso margota. Sabar, petero. Beren jo naso margota tu son. Naso margota. Idea. Hijau. Bagi. Untuk mapan. Ison, buan. Karong nasa markota, Ison. Si bagikan nih. Karong nasa markota. Na markota rin sudiyon. Lima, yung bagi. Iya. Asik kurang subang dihalak Kristen. Arong kota, arong jangan hormo, arong dia. Ang dobe jolo martangyang mah. Ngaboy tangiang. Sabar, token na iyan. Biro. Olo, sabar. Oh iya. Sabola dang dobe. Buat kamu jo ikan tu so jo mana jo ikan. Parhowas buat kamu sabola dulu kon. Saping ko si polo nang rabotan ikan dobe. Buat kamu tu so. Parhowas. Marika dia mu saping jabu si polo. Nah, tu jabu nyo pugabe ikan. Butang yang maida. Debata Jehovah manami nama bangsa di baru lagi cak kupuji hami Tuhan di bagasan Arion. Mari te holongmu. Boydo hami marai pason cian manugut sarlo di tikyon. Atau ngasiro mo Tuhan debata manami. Na mangulog mami satokin mangalak gogo siyakko. Asa tarulau kami kaulon nami di Botarion. Jumulo Tuhan tabay hahi pason di hami. Lumubi manang las di roha nasian hoy. O Tuhan debata manami sian hamora mingara debi si panganos sinu mo di jurunan. Jumulo mapaso-paso si panganos sa pangak kami. Asa gabi gugunay barod di pamatang nami. Pakyaw nami mangula lomo ni roham. At o Tuhan debata manami dung sipul hami marsipangano mga gogo. Urutan nami lebih akat cara demi acara Tuhan tumbotari. At o nga si roham. Jagai
Jara pargugui hamilahum mangulahon acarai asabui dingkam perdalan ulahonon nami tu akari namangi uton. Atau ngasiroham dihami Tuhan perdusa dohami bedi yang boho. Urasi mahami sian hadusaun nami. Asatun tadup hami majaro pas-pasum. Ima sopan nami tu adupamu Tuhan marita anakku Yesus yokop kami. Amin. Jadi songonima disamu saluhut naraja ni hula-hula nami. Dumawima dihita na maramarangi paparan puta. Rodi sudima ale-ale sisolhot nami. Morut songonipia karaja nami. Boru, bere, rojo tuso. Di bagasa tikyon. Tubo gudala mana, rojo boru, bere tuso. Hidup na boy tuk tarpatu pahami abelas ranibanang tordimuna. Atong dohonon nami masongon didok ni nama tua. Asa tiniti matinor pahotan pinay pangarahuna. Otik sosadia si pangaran tarpatu pahami. Ditupa debatama dihita diamuna. Godang ma pinasuna. Songoni dohonon nami. Selamat makan. Di tapadarama ikaw mangan. Nyoma tingga panganan di paparan nio puta. Bona hasuhuton do boru berena. Pasahat. Tingga panganan tu bona hasuhuton. Ya, sahat. Pasahat tu paparan nio puisi Raja Capa si Indonesia narong dison. Manang diguari suhu pai dua. Dalamu. Pasahat. Nya tu saru tu mejan. Dar permeza. Tu si mataruhon. Dar mesi. Pasahat do tu boru siha bolonan. Sitangkang. Boru siha bolonan. Tapola guaram markanai di boto bede. Iya. Ngasahat. Iya. Boru siha bolonan. Pasahat tu boru nama tua. Si hoping no parang. Iya. Sahat. Baru pasahat tu boru ni pai dua disut. Boru bere. Iya. Iya. Pasahat hingga pangaran tutulang tapamupus si Mamora. Iya. Baru pasahat muse tu si Matuata rajai si Mamora. Pasahat. Iya. Pasahat tu boru ni rajai pamupusi. Boru berena. Tinggal panganan tu boru ibebere do bere ni sibai sabudi. Pasahat tu boru na berena. Pasahat dua terpasama dua. Olo. Boru bere ni si Mamora dia. Iya. Baru tu boru bere ni pangolian manang si Matuata. Si Mamora tong. Iya. Olo. Ngasahat. Pasahat musia tu bona tulang lingga manik. Ngasahat ya teh. Baru pasahat tu bona nyari manik. Tingga panganan tu bona nyari manik. Ngasahat. Baru tu hula-hula na maramarangi. Parjolo pasahat tingga panganan tu hula-hula siahan. Ala disodohud dulu mak nami. Huliok kami tiki satokip. Malo tunganong. Diaka sisolhot nami na marlakatibu. Huliok kami tiki satokin. Mandaboto na mak nami dison. Mampirlah dengar doaku
Tikion, di Haroro nami sian SMA Negeri Sada Perguruan, Parjolo, Pasatun nami, turut berduka cita sedalam-dalamnya keluarga besar SMA Negeri 1 Perguruan. Jadi soal tertib acara, nanai sepatu nami, sepatah dua kata non, sian Bapak Kepala Sekolah, Alai Sordo Babai, dan sekaligus sepatah dua kata sian Ibu Bendahara, Songon dan Sosta Ibu Aritona. Songon lima acara di kita, berarti. Maulade, punguan namar habuk ni roha, keluarga besar Capah. Ison roha ni sian SMA Negeri Sada Perbuluan, dongas saulaun ni Ibu Rasel Capah, dohot lainami Pak Manalu. Na patuduhon si sada pakilalado ita ima di perpurhak ni amang natahawalong yon. Kuilalahami do sungod dia bosa ni rohamuna sirang siyan sada ama natahawalongi di rohat tanian laing kurang liling do amangon di tonga-tongata di tonga-tonga muna law mamuda-mudai amu sudah pinaparna di namadala ni mahulu si kaluparo alai dang sakapta sakak na do masaut alani taik kelas soma amangon tapaborhat maywana di bagas tangiang asa anggiat di ain ibana tulabungna tusiamunna ido di haroron ami jala asa sa datang yang hita sadarion marhite ulot sadarion asa sudehamu pinopar ni amangon na ditinggalon na ditinggal di utaon nang pena diluat perserahan ni manang di pangaratuan asa totong madiromo tituan ditabay pasu-pasu na tuhamu salu pinopar na jala yaka namar sikola bisuk yakka na namang aluloy karejo sa idabotak karejo ma. Suaksongoni manang di inang na nitinggalhon ni amangon tangyang nami, pangiduan nami basawar mainam sa atok matarapul roham jala lamseha na tujulan yarion padjang umur mainang asa saya dong tong mamuda-mudahi sudah pinaparmon na di pangaratuan ng natinggal di hutan. Ido haroro nami dang naalani dia ba na sada pakilalado hita, sada pakilalado di roha nami di parborhat niya mango. Jadi nang pediari libur memang sadario mulai saya malibur alai hampir 20% di sondo artinya ima tarida holong nami alay tarlumo bima persoran ni dongan nami saulaw Ibu Rasel Capa. Jadi terkhusus tu Ibu Rasel, Ibu Capa haror nami om mabereng molo akka poda dohot akka hata apul-apul sian hula-hulat tamajalohamu nang siya nakadongan sa hutan ng akaraja alay boydo pasuroham di inganat ta karejo di SMA Negeri Sada Parbuluan molodong rapak kita karejo non taban namin do ka ataping ihuran pengwatan tu ibu jadi songonima atas saotik siya kami molo akka siya dan sosta dohot siya STM ditabay ibu aritonang dati. Wala pasahaton hatanya anggaran dasar tayo nama Ibu Capa. Dison rodo kami keluarga besar STM tak dos roha SMA Negeri Sada Parbuluan ala si sada partinawan adohita si sada lasni roha. Jadi songonadokon di Bapak Kepala Sekolah Nakil kami dari keluarga besar STM dos roha SMA Negeri 1 Parbuluan. Naduh duhami marhabot ni roha di parborhat ni damang nataha holongyon. Jadi dison
Ibu Capa ada undo tapatupa sian dos dirohat doon. Sian hita doon ibu. Ngai boto ngata boto sadia besaran nyon. Otikso sadia na botar bayan ni STM ta keluarga besar SMA Negeri 1 Perguluan saya gudang ma pinasuna. So ni mah hatanami sian pengurus STM ta mau liate. Lerma tunas sida. Oke. Jadi mau lihat ima di Tuhan mau lihat ima nang dia muna saluhutna. Ima dokan sakarejo ni boto nami si wasis. Ala di bagasan na barhabut ni rohai hami hidah hami datong balga ni rohamuna marhiti di nabasahat ton diak kahata puda lumubiak kahata togar-togar. Alai dadaholani tada dua tong aka anak ni raja pinok pernina patas maroka kamu diurupihamu dipatupahamu marhiti di si zaman di tangan di sudenai dakar lili belgana dakar ukur gejang na las ni rohanami molope holat tang iyang pangiduan nami tutuhani asa anggiak pengiksa rumah tua hamuna saluhuna di dongan di boru nami murah rezeki jala sailab tu pistar nama nangyak kaya nak kontai tu tiki-tiki nama ngihut mola pelan mata mola te gudak dodokonon nami mola tuk songoni pe udako kami sayang dia ma mauleate ma diamu salu na butima Mola neng majalang hasuhutom mahami amang permusik nami baik kamu maju edena Yesus kekasih jiwaku laima tupa ditupna mauleate Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu, karena kasihmu padaku, kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari, dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, Yesus kekasihku. Dengan tendang, ku puji dengan kecapi. Kita saluhna tarlumobi ma di inanami inang opung doli boru boru si mamora bison rodo hami inang sia tonga-tongan huriata ima sian punguan inasion
Alah huingot hamido di bengak dian manang pekobasioni amanameon di akati kinal salpu di punguan inasion. Manang songot dia penon inang di halalas di rohanami. Bayas marohamu majalo tenang. Suang songonima di hamu pinoparna. Lam tu sada mamamu tujulon narion pasu-pasuan itu hatai di bagasan dame dos ni roha. Songon hata situ tua ma dohonokku. Emes itu betua ma perligo midek kena mok. Debatado na martua saluhut na mahitaw di. Madudu. Pinatikon hujur maju to pinitapian. Tu dia hamu mangalakka saluhut na pinopar ni amanameon. Kusi mana mangalakka bersaulian. Madudu. Saha solu saha tu tiga ras. Saya leleng mahita mangolu tuhut horas-horas. Madudu. Kami sian rodo sian sektor pertanian tadi iman alau madulu manang madugu-dugu kaperson ni dainang ni tinggal loda bangkai tahulongon tongon totong dari tamadok melate tituat tapardeng kabasay natape di bagas ilu-ilu kita isu de inang dangalani gugutta alay tuwad do na mga tursa. Jadi tungsong nope kami parjojong nami naro sa sektor pertanian tate ba lasma rohani dainang ng keluarga besar Japa. Tongon matsay dongot do hari roha ng pikiran. Songon notik hatan na dua madonokku tobak di si Malugutu tobak di si Mamora. Tibuma lao jala tarapul rohan na lungun roma tong akka silas ni roha. Nagsongon ni piga-piga borginon masay gurang do ilu na tarilu-ilu angguk na mga angguki. Kita bay angguki itu de bata. Jala ilui gabe ilu silas biro at tujulanon. Nagsongon ibe di hari nauli nong ngailen ni debata tiur ni hari iman nalaw paborhaton damang ni taulongan tu ingan ang persatok kinani ima sada basa di debata. Nagsongon i doron na iman songon hata ni nabetutua. Hau gala-gala bay pacak kita ni Sakius. Tu dia pe pinopari damang mangalakka. Totong ma diramoti Tuhan ta Yesus. Namin sa otik san pertanian sektor kantade mula utung adong tapi inang siya taon budak nagsipujion tuk sedia be ina ta partupani sektor pertanian ta las maruhani keluarga masa tamu jan Edo mau lihat ima dia muda sektor kantade pertanian dawat ni nasion nakaning di sudi pabena munai masalah rohanami saya kia masa rupa hidup ibadah doh tang yang muna umibu tarabul rohanami mulai tukar hana atau malotnya watar doko kami mulai tegudang madiha muna pasahat parsabarat tuna sida baik namang parmusik nahum partusi asa di jalan kami.
Malu petung dicuri waktu sotokin. Ima simatoni buru nami sinaga dohot manalu oleh kami tikemang baru tuhamuna alai malau makamang baru wahama sasikak pada teteh Tado tutuan perdengar basai dilihat di hita hai paso dohot arina tiur di perdua ni tulang nata holong yon perjolo hami tong madok melihat di hamu ka tulang nami di siala dos ni rohamu na tutu diberi kami ripahamu jala hami makilala nong dos do rohanami si sada dos ni roha dohi da disi ay merasa do hami geleng muna do hami jadi asa madok hata barbudi majo hami tutulang namion daurjo tulang rodo hami berem sarumaijuk dingolum tulang dang dibeda hokko hami hera geleng mudo hami sude podami katulang makorholas ni roha pasu-pasu madi hami atong donon nami ma selama jalan madi ho tulang sahak maho tu siamun ni debata tu hatta parengga basai selama tinggal di hami makorhon gogo hai pason do suar rezeki sude akka hata podami da tulang da ima dohono kutuho ata perpudi tulang songoni nang dihona tulaku dang berbeda nyan bisa menguluh tulang tang yang nami siga jangumur doho jalah marhipas jalah tebay mapodei tuhami geleng muna bisan dihangulu mon jalah hampi pedohono nami do lap tapajodok matutuhani ido parsaurata di akan namar geleng namar tulang jalah dalam mau tutu manabay holong di hita songoni nang dihilay nami doha akka pariban ang ginami di son 4 tahun tulangon asa gabi dipudian ni tulangon naulo hita marsi tukol-tukolan naulo hita marsi amin-aminan tutiki ari na ngero jadi sialan ita bana nakaningan huwige sian riwayat hidup na di jahon nilai kusiakangan tohom nami tu pariwan nami ang ginami namangguar si rolas asirohan ni Tuhan tutu ang gia pariwan say jonok ma si rokat ni todim di pudian ni tulang na taholong yon say itu rapoton ni anak ni rajai maho jala Tuhan ma patongoton sude akan nasakapan ni rohamuna do nang si rokat ni todim ima si dohonok kusian beribamu da rolas jadi noeng rohami tulang le adong sautik susadia di kami nyan bolohami si moten boru sinaga torok dohami jadi daktar bandasida ro alaniak kaulan nadenggan jadi di sada hata si sada tangiang mahami disi dia kasih benon nami atau ngalani otik susadia tutu akan nah perbuan di tangan Nabi Nunan makro pasu-pasu mon song mengerupi diulan ni pertuat ni tulang nata holong yon sidok boti mahami sian hami songon sedia si buanon nami jadi alamar do sirak kita do hutata don nami matutu hata songon nadok matua napura tano-tano serangking masih ranggongan tumpe daging ta pada dau saya totong matodita marsi gokoban sidok boti mahami si batu borus bergasinaga jadi hata kota hata bed pasak cikok ate matu bolu do kam tu ata ala de le do aspato kita mapung di bagas tikyon mari pagmonting ni ula-ula nami bagas tikyon ngoro ami makamanalu si matuan ni mo todo buru ding do akabere babere narapak makatita do ami sa na tuktong ni pe nungang pagtungtong nami dok latma rohamuna matutu no pato ina tua madono tutongo dia pe pabuan nami tokang dalan nami mangupiamu sadok tangyakot kamu ma tutuata ang dia dalam gabi akaw na ulami pangurong muna tuskinan matutu bago na makatoy na tua ito nga ni Robian ipatma muna ula-ula nami taluna patwa mo aming ganda na ula
Balitak pagabe na di tabu-tabuan. Bolo hidahami riting muna taluna. Ari muna lugabe at makakitaw dolo. Matutu. Jadi dolo satu batia. Bolo kasatami ang not kilano namin. Lelong mamanguluta muna nang panggabe. Matutu. Paimaso. Widah mitakas dilas ni roha muna nak pedibagasan habut ni roha hita paborhaton na tuton disudi na pampena muna ya kamang barok sayang dia ma ijala tuat tang yang nami songon nidok ni situ tuat tong asa binanga sia jor pingibok ka itarabu matu sangkar maporik tulubak masa tua sinur pahana muna gabe ni ula horas na di pangaratuan horas na tinggal di hutan alani mamang baru asal nang pula dua halimak katai adong doh tajalok boras pirsiak pula hulai doh akaulus nama rabu perjolo pasah majo tomang barut tasinaga ang baru pasah mamse dadu perjolo ulus tu simatoni boru manalu pasah ma tahuan tu sinaga simatoni boru pasah tahu amuse tu simatoni boru ima manelu songoni makamang baru atarpatu pahami taringot disibopon ni hula-hula ta dohot disikap ni dia kabar jabaran nahu patu pahami malah tuk songoni memang baru tinitit tenor pahotang minarahut na tuk songoni nahu patu pahami gudang ma dihamu pasu-pasuna siduk boti ami kita memang baru ada pala elu sibe perdomo tu tikki ma Jadi ada rumah itulah pakatan nami ulah nami dia mau pakai nami mau makodak sosok nami ngompak iya
nakat punani hari lingga manik kat manik. Langsung mau beras diri. Iya langsung. Jajuan apa? Jua. Jadi perjolo kita mendukur syukur mendahi Allah Subhanahu wa taala Tuhan Maha Esa dan memberikan pada kita kesehatan sepaninggalkan di Besanen. Kemudian si hormati kami keluarga besar Capa keturunan ni Embu Nami Borulingga Karina ke sada persada. Lihat satu napun, lihat satu. Sada persada tapi nah khususnya mau mendahi Eda. Kami isen roh Eda entah torop sopiga pe kami dengan ke roh. Jadi odong aku betul merasa pak sebenarnya berutuh bang aku. Ya. Tapi karena kami roh dari Pegagan dari Margalingga maka aku bayar bahasa pak Cituk. Jadi Eda kami isen roh ke Bu Bu piganain makala en nagelum Bu di Bu Borulinggakin. Ya. Jadi melasi matu aku sebusalam. Kurang sehat ma Eda. Jadi buen ngutandeke kami. Jadi kami senroh kalap kula-kula nene Margalingga namandokon benene Karina turut berduka cita yang sedalam-dalamnya atas berpulangnya ke sisi Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Besanen. Kami secara pribadi keluarga besar keturunan Empung Ela gelar nipulinami si Ela gelarna burjukalon besanon bendahi kami. Pada aku naik tanda kami pelin besanan kesangka Eda yang sering ke rumah, yang sering mengunjungi kami. Bikin keda weh. Aku nenola sesari tandai. Kami tadi langsung gini, ya. Besani ini rupanya yang meninggal. Artinya apa? Begitu Besani ini tiada, semoga kami tidak kehilangan sosok marga Capa. Kami berharap Bu kami jangan hilang dari kami. Artinya ada generasi yang meneruskan. Jadi mendahi ke Karina Karina ke Brunami Boru Capa, Marga Capa, sekali naik, manang sopiga ke kami roh hisen, Besan, Eda, terus bana Eda, ulang kade ukur Eda, bagi mau pana pertikenen, kami pe maci itu, Karina mengaranto. Mudah-mudahan boy kita jumpa di kemudian hari, Eda ipaninggalkan di Besanan sehat-sehat Eda. Amin. Sehat-sehat, mudah-mudahan desingok kita sidikalang, tiki guluh di Besanen sakit pe kami nang garbongi dike roh membang ikan. Ya kadeda jembang ikan melaro pe kami kadi ulun nai Margalingga terdokon kadela ko banen nabi Besan. Imo kata-kata itulah yang ingin kami jangan hilang dari kami Margalingga. Semuanya keturunan nami Borulingga isen. Jadi mudah-mudahan kade mo menjadi cita-cita Karina nih tadi di Besanen. Sehat-sehat mau kita Karina, biak gabe mo, bagi pendukun ni kata papak, bagi hati mo tendi, bagi tenah mo sodip.
kade mo yulanta paninggalkan besaran saya imo jadi. Matuhuna. Biar mendahike besan kami wadi butuh kami rana adat. Hanya rana bagian dari butuh kami bakune perjalanan ni Tonggoraja begini ingo ikut ke kami. Karena kami lihat sate. Dahi kita Embu Karina kita margalingga tabremo ulos mendahi pasu-pasu mendahi akak kita beruta marga capa mudah-mudahan bagi pendukun yang pamati besan tupak simar para ruah-ruah dan parira diberikan oleh Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Kuasa kepada kita kesehatan sepeninggal di besanen asal jua kita Karina. Matuhuna. Baru dua monina lubang di siga besan sarang mahan geriten. Nah sopenan kalaen Karina beda-beda nami keturunan di kubur lingga na sini Maranto barang makude saya ulang mau beritan tetap mendapat rezeki asal tetap ingat kami kula-kula nama. Matuhuna. Kau boy musik? Ya boy musik. Musik kan ya? Musik apa Pak Jajurang? Ya. Musik apa? kasih. Jadi katengku mela ulos holong dair pak kenkinan untuk perkamanik. Tapi kan dari perkamanik nola mo. Amre rana setabi mo. Dok kalabayongku. Endak pun. Jadi malah kata bedah kak memburu ngobuin deh kata ya. Jadi kumbah kami dari beras pihir. Bagai kata ni berasi, saya pihir mau tendine nemi jumar biru. Tuh guna. Ibasu pas Tuhan tamar kita tami yang nami. Lambang modukut buah pagai camat kemeri pakan-pakan ya suke bagi mulai kata ni. Tuh guna pun. Kami memburu. Nah iku akak si tambah nih, iku akak dorok masih lanjutin. Lanjut maupun lanjut. Ya kemo lanjut dah. Tengok kami beda mang maju. Gedang pak pakimu baik. Ya.
mamburu. Barang bakune pe ay konlok masih pakarikan ulan nasa mardalan. Ginola Jadi pun. maksudku barang bakune pe mamburuin. Pasakat mo ba mo eh. Ya, melabagi. Tolong ade mo. Sa tabi mo pun. Iname ay katikin anak bre-bre ko mreolis na ipon. Tapi ada pelamar musik pun. Nah, ya ada belah. Oleh mo. Nongsoh mo karina musik nih. Iya, bujur lihat sate. Bagi nakulo kondai lok o kami sada-sada karena kelengan kami mendahi buru nami karina ki marga capa. Jadi mbah kami mau ulos kolong. Lo bangun ke buru nami baru kese. Tah kelengan tena mendahi guna bakune kan. Jadi mendahi tahanan minukan di besaran situan beben kami ulos kolong ke mendahi ke karina. Gosong bukan di besan. Jadi ini kayak situan. Entah sih mungkin jeneng karina. Tah iya penan pashatan nanti. Beda-beda nami ke kami pun nenek ke popung laku memberi ulos kolong bedene. Jadi tah tipis pe ulos namen tai mudah-mudahan masuk-masuk iso mudah ike asa biar gabe kita karina mudah-mudahan sepeninggal di besanen ulang ma istirahna oda mau markitikan ulosan lupa ke benami. Tapi dengan ini mungkin makin kalau secara Islam ketika orang tua kita meninggal, jangan putus silaturahmi. Kada melakukan hubungan dengan benami karena naikin berlingga. Kami boleh nabi kita meninggal, tapi sini meneruskan dengan kami. Siapa yang meneruskan dari dulu yang ditanam berlingga kepada seluruh marga Capa, ya keturunan yang ada di sini. Kan gitu dia. Jadi untuk itu, memang yang tahu rumah kami almarhum. Rumah kita di Jalan Tembakau, rumah Popung di depan galon. Kalau ada apapun yang mau kami apa di sini, ada pesta, ada ulon manang petaho, roh ke bisa ponami. Melalako oda pala oda madeng di report bisa popun. En pun nenek isamsat. En dari en pun nenek mur semua orang en. Iya, semua dua juga en. Jadi adoi umbul samping nai nangkar boang. Isingo sebenarnya kami marpungu nangkar boang lala. Kalau par pinggir baru linggai ilo melo nenek. Barang laku di elak menonton tertorike aku tuh dingin baru lingga ko isi bagaki. Jadi imo dokoron kebesan. Kenapa saya panjangkan supaya jangan putus silaturahmi kita karena sesuatu hal. Kita tidak pernah putus silaturahmi. Ini cuma yang kami kenal sering. Yang sering ke rumah, wala telekopi terode. Apapun yang kejadian yang kami undang manang pesta, manang kopi roha, terodo suami istri melakukan dua bonceng-boncengan. Jadi makanya kami kehilangan sosok besan ini. Mudah-mudahan kalian semua bere kami, khususnya saya tidak bilang khususnya keturunan besan semua, keturunan di Unamikin, ya roh mudah-mudahan oda pulin jumpa kita, mudah-mudahan kalian beju kita ingin bersibagahkan kita kade ulang taisen antara bangun ke nanggar boang. Mula mungkin betul nenek poli nanggar boang betul ke. Jadi kami mau poli nanggar boangi. Jadi mula musim betul-betul roh ke misi bangan terutung mudah-mudahan selet monani beri popu terutung mudahi ke. En mo sihatan iya, en mo silakonanku. Jadi ben mo turang musik na tong ma mo lagu Pak ben ke. Asai pasok kami ulos holong namin mendahi beri nami. Terima kasih. Davile. Baik si Mira. Davile Bang Guru. Halo. Davile. Iya. Aku kudu ndai sada kata ki. Uwe Pak. Iya. Iko inang si Mira-ira
Dua-dua. Dua-dua. Inay nama pun, goboy kami kira naiti. Bucur mendahi.
bikin pun. Sonari hujo hami mamuse hula-hula na maramaranggi sihahan bintang si mare-mare si tumorang silaban saragi pasaribu si bolon gurning purba gultom Nadia hula-hula bersiat hula-hula na maramaranggi bayan namang godak panamunomoni do hot
amang boru hata ni nama tu ada nama dokot dia peosige di atas di sopo nang pola ni sise anga binoto be nang perjolo do habe raja ni amang boru nami nang dialak tu hatta imana tapado aduk dia palatikyon kami petong ang boru sian raja ni lahula muna martangyang do mata de bata ang giat ma diaim ma amang boru nami di siamang di sialani raja ni amang boru di hutina tulang muna do nak kaningan ima eme naolo merludu kami martangyang to mata de bata ang giat tujulan nero di binoper ni amang boru nami marludu matu tu dia umpang kabian marludu manang parhorasan suang sungoni manang kaindo parbuepir asa hatari nama tua mana madok raja nang boru pir maboki bal pas salongan pir mato dimuna tujuh lawan neron luju matong akadalan ni matu tu ima hatani emina marludu doh parbuepir nabinuan ni tulang muna raja nang boru asa dos rahata dihita na marhamaranggi tatabori tabor mo dobe sada matata suang songoni nang dilega tutur saluhut na dihita hula namar hamarangi sada matata mauliate o dokonon ni nang odobe aupe mandok mauliate tutu hatta perdiga basai siala dilihat dobe mahipata dihita saluhut daroman aku Alek Beng oda roh pe puhunmu kurang sehat iya. Karena ku butuh pe kabar kadedahan kue asa ku butuh kabar. Karena kok maharga ku akak bere. Ni boru aritonang edakku. Boru aritonang pe ho edakku. Boru bitang do anggap unang alamate edakku do amang bokku. Ku e bere konset tedai tulang nada. Da daidaku jay hamupe sa luhut na pinopar ni Capah Margana itadi kon amang bawon keturun na sude aka pahopuna say si sadahata hamu si sadaroha sebab hamoraon ido paling utama sadahata bogos be bolo sadaroha mu ngah kaya i say tuhan mama sumasu hamu sa luhut na Capah Margana lihat satu nombor karena amang boru na lagu akan gabi sesuai doho maka deota diri raja nagudari ima perhitian di pasu-pasuani di pasatami masih kami 5 mate gabi atar songonom medo rohana tabajul atar songonom medo rohana raja ni amang boru sadamatu iboto nami maju sadamatu bere nami tutubu di iboto nami pagabi sadamatu nami asa di pasatami jo perhitian di pasu-pasu perhitian ulos seperti nangi marbinege matong amata di bata baju amang musik na hopartusi tatugu liaton bola ku tempat langsung ke Petro langsung kau labe holo gabe pasangan matu itu naroh aku tertahu duti matok tu marga wita. Songoni madang kalau tadi kau dia kau lu solong atau sehali mak kata. Jadi mulai tewang gabi. Udah kami jo hata pasu-pasu di mana bae. Bodang borogan. Jadi songoni padi hamuna boro nami. Amang boro nami tung songoni penak kaning na budi pasatami. Sia kami hula-hula muna ima ulus nagajang ulus sitorok rapu. Asimatong rohani mata di bata. Tujulan nario di budian amang boro nami. Gajang madihang barita gabi jala gajang madihang barita horas. Sitorok pinop parahamu tujulan nario. Hata di nama tu ada nama dokon asa atau pak do nama dokon tumpak sumber parah rua dahan parira menumpak ma Tuhan debata juah mau kita karina mau Tuhan asa dua mau lubang misi ke main giri-giriten barang biladang mike velas ke karina pemuran nami sayulang mau berit-beriten mau Tuhan asa saat sulu saat petong tubuh tian yang digaras nang di pasat kami soal tulus pohon tua muna raja ni bomoron naik marga Capah sahat mau tu panggabian jala sahat matu parhorasan sido poti mahami imah sahatasan hula-hula muna marga cihan Raja
Iya, iya. Dada mah beriku pak siale di pangkuanan yang bawon dan undang kamu mamangan. Yang ada di guru muna. Aduh, kamu makan tuh. Mula pensioni ini memiliki dua kami. Adong hadani nama Tuhan nama dok. Gurang dah, jormak dah, jormak doang. Alai adik korak bintorti itu si jitu. Lalu marwani dari muna kaito. Saya deh, lalu orang kajian. Joni manang ulo. Now diatai tonguraja. Lima masa sana. Saya adong sono. Mula dua hari kita. Mula dua hari. Gabi, gabi. Koni bapa Tuhan mo. Maulah gabi kalau orang. Dah kau kamu matulah. Nadue. Naduon. Dua puluh mobil. Apa wel? Maju. Sidores. Sidores. Maju. Dia. Maulah tolu. Hamma. Iya. Na tolu lima. Oh pada apa tu? Tiki. Teriak tusi. Tak bola tutup kusai. Dia di mana? Di mana kering dokter? Tolu na dia. Dia tu. Anak kedua pinna. Habis kau leleng kata. Sana naik. Itu. Dia. Dua naik. Iya. Nyondo, si Doli. Itu. Nyondo. Wallahi kayo na silaban. Tapa, malakami guru na inay. Guru ni silaban, tak pakulip na ng boy terpasapati kami. Tuhan tamo na masuk dah. Betul. Ngarak, malabardalan na doholong. Sinay maka. Dua di tengah-tengah tadi bagasan. Partikiano. Sian hami hula-hula situ morang marhitehon le nami opustara. Sesuai hatat kena budari amang su nami lima do ulos nala supasaton nami ban urus solongan nonna dasan yakka angkidul nami. Jadi alani kami mamangaturhon amang su nami. Gabi. Dumolo ma sian yan akon ni lain nami naung dumolo modingon. Itu. Yang nak kena sana. Maju. Sahalak yang nak kena itu tu. Jadi hatapan puli dohonon nami. Alam ada dua rapak kalau kena dua, saya ada dua cik. Balik tengah pagabe, tumadal hosta doan. Hari muna magabe, kinadikon nilai nami nung jumlah modingon. Saya dapotan nakait na tiyo mahmutudulan na rin. Dapotan pasu-pasu na sa Tuhan. Ima hata siya kami, tulang muna si tumorang. Mau lihat ya? Upasahan kami tu saragi. Bon,
Upasata mi manno parjolo tu motor nami lo le nami. Iya. Sada mamuse tutu guna sida ibere nami. Si Masuk ang tujolo. iya. Masuk. Sada Son. mamuse tu ibere nami. Idea siaha. Si ya. Son. Baru Dua dai upasata ma tuamu. sana tu baru nak. Arang do baru tinggal di hutan. Ibere nami ma. Arong do ibere nami. Iya birak do istri. Rodo na sida. Dengan siya buna. Ya birak betul. Ayo ngapasi dari mana? Dah ano ngate. Jadi tulunanya. Kau partisi. Iya. Baik. Saat kami mamuse tu pasar ibu. Wala teh di tayang moro nami ngora aja 5 si lenon nami paritian di tangiang. Wala no si dohon nami tu hamunan main. Nah perjolo tu lenai mai pasat time ate. Oh pukem barat baju. Kamu ma padok no na ya le tok kageleng nami wek kamu ate. Oh. Kalim bubu dah utang dong jadi. Ido, libur hamete. Halo, anong doro ya anak Pas time itu tulus nama Rabu, si dohon nami tu hamuna badi tengah bagabe, di modal sedaruan, langsung dohon nami, ale takas kami, hamu di kami, marsi Paulo Luan. Pinati kok kudu rumah di topi di tabian, tu si mahu mengelakka, luju-luju mah dalam ni pengomongan. Tanpa saham mah, Ya. pola mak musik. Nak pola bermusik. Iya. Ay iya itu tuh. Ay nak pola bermusikin na. Aberong do musik ah. Sana. Ido. Ala, pasat kami tu si bolon. Ido. Malate madihamu raja memang boru nami. Bermusik don. Kami pertusi upasatama sada tulai nami. Opu masro. Pumasro maju. Ngaji be. Baik dia. Ngaji. Sada tu beri nami. Pamasro. Pamasro. Dia pamasro. Basa ko mama tubuni lain kune burjuon. Narang tapa borhoton. Anak-anak. Dia pamasro. Boporan ni lekon. Rotulang nangi. Sak ilabung ni babay. Pasok-pasok sa luhut na kiling namin. Paano? Musik na hupartuski. Ido. Jalan. Jadi songoni ma dihamu angka na pinubos to di nabi aka bere nabi keleng nabi. Moro tuk aron aka ulos kami dalan ni kolong nabi sudah mahamu dapotan uli. Atau upas puluh amma. Ebe sita patua baparningoman ni Siboro. Debatan nomor 2 saluhun nahamu parkelengon nami. Horas di Baroro. Jiwa pulang. Masa tami tu ada tu iboton nami ito si Mika halo sada matu bere adong desi sorpi mena sorpi halo baru sada matu mamuro tulang anaknya Mang Boron sada baju anaknya Mang Boron sada ya Pahopu Pangguaran sada Pahopu Pangguaran ya Sidoli baru tu iboton sada iya baru sada ya ngapasa Mang Baru sini dulu. Asa borhat kami mga peho perhatian di pasu-pasu. Baik namang naho pernay.
jani ang baru na buhi patu pahami songong perhatian di tangyang nami. Asa hatani nama Tuhan nama dokot tu lala tu si koru idolo ni purba tua. Asa Tuhan ana mana so Tuhan ana dapat terrokat asa dapat terrokap. Jalan dong amuna satu na sa rumah tua. Betul. Si monang-monang Hatta lima ma nabu terpatu pahami ulus. Gabe. Sada mau tu boto nami. Naupat naik hamu mga turun nom bro. Songoni ma. Tolong bro. Sana maon tu si Demak. Aman. Ya. Para masjid nami. Ala naik pesawat ulus mami tu. Ang baru nami. Kan majawang godang nau bertusi. Sama muse tu hula-hula nami gultum. Anong do hadir? Hula-hula muna naing peong baru saya tahu duti naing pasahaton nami ma ima diaka parhitian ni ulos solong. Jadi naing pe dia do iboto tak naboru nami. Ngai si behon naboru buhamang boru. Hujalhawi ma musikna. Allah. Abu ibe. Allah. Aduh seru. Kalau nami asa di pasahat tami joholong nami. Gabi mah gabi. Tunaboro nami. Pai jomang musik na hopartu si. Gabi. Ay, nasalina sudah sedih. Salah meminta. Masuk.
songo Udah,
alas si boto roha disialani raja ni amang boru di dalam Gabe, kamu gabe. do nakaning holat tengah marsob bado hami raja ni hula-hula ninnahamu ya di bertau-tau roha nami di dokon namba tua di hutur dak-dak kadek-dek ebeng-ebeng rohamu marsob bahut mardongak kebeng disialani raja ni amang boru nabi natu pamuna ni pinasahat muna tuhami songor ringgis tua suara nakan ni sobah muna ditabani juhuk nomor saudara ditabani mual tio hai biatong bertangyang do tua mata di bata anggiat ma 7 bulan narion tio ma parni hama muna tio ma mual tong tahu muna disialani raja ni ang boru dokor nai masoka tani nama tua asani iris men nati bahu binai matu salian horas matok kami ganu pakula hula muna nama calo 7 bulan narion tugadana nama dihamusi Hei, maju tu kita masa tani tulang. Masahatan ni Mang Boru. Gabe. Amang nama law nami. Asa hutan si Tio main na perdalanan ni marga siahaan. Baju amang si Tio las padomu ma tuha sahatan. Ada dua, boras, dua. Ulan. Lubis. Silitonga, Sinurat, Padeangan, Sidabutar, Luban Gaul, Simajutak, Manalu, Dotulahula, Anak Majai, Todang, Parjoluma, Nenggolan, Asa, Utomuto Muhammad Raja ni hula-hula nami, Baik namang kodak panomonomoni.
bagasan ulat tayo bagasan sa daryon. Manutuk pe, ulaw na karuk ni Roha, alay itong matabay jo ulaw las ni Roha ni bagasan tikyon. Marhite, toropiak kami, kaulaw-ulam bison. Perhitian namin usato di pokoknya lamang munon. Di buwan ang kanatulang munon ang kaningan ni huti-huti na marisihon, boraspir. Tangyang namin tong tamatan na martua di bata, di hamuna sa luna. Pinopar ni Raja ni Mang Buruku Raja Sapa, narong di kota Bangunon, perlu mobil di awak ka na maritali-tali. Dohon namin masongon hata ni nabatuan na madok. Asa pirma poki bahul-bahul mapasalongan. Pirma to di mo salu na Raja ni Mang Buru nami. Lucu-lucu matong dalan niya kabang umuan. Gabi jala horas abang baru-baru hata borib gurang-gurang. Ima hatanin boraspir sa kami sudi. Jadi dos marohara jana Gabi. ni songon na hudok nak kaningani ya sa turbariru akaulaw ni ipuk ka masyang kijak sampai saat tu. Dos marohan yung ma, masyang kakap Ya sa marate. tarak doha mo sudi. Oh, masyang Alay siya kakap dok pa. kunay. Songoni masatabi. Satabi di capah puna suhu sudi ate. Au hatanin ang gulad dong kunahu hataon on. Na perjulu sahali pas haton nabi tu buru nami hela nami. Iya, buru do hotel lah. Masuk. Terisor. Namang ihut tu si. Parsagoma ma tu tinuduhon na. Parsagoma tu tinuduhon na. Masuk ke son. Parsagoma tu boruna. Parsagoma tu boru na masuk ke son boru. Ay dia boru. Parsagoma tu lain na martinuduhon. Lain na Tinuduhon martinuduhon. elekton. Iya. Oh, manang Victor di Fato pa to. Parsagoma ma Ay, dia. tu apala iboto ni lain nami na marujung si Matubang. Manutuk pesongoron pabenan nami. Pulos na barabu. Ang giyak ma dalam tutorok na pinoparmu na sugod. Di pudian ni lain nami nanayang taruhunot tanon. Las maroha muna, las maroha deduan muna. Songon na nilok ni namatua. Sahat matuk sudu, sahat may dudabuan. Duksikop ano nakaulaw. Sa daryon, maradupon, natua-tua mo naon. Monggo pamu masadu na non akan nadengkan. Sino bote? Matutup. Apa yon? Apeon. Apa yon kamu? Papasap Ay. tami to lubis. Ya, lubis. Iyo, tersipel peret. Luluan na hormatua. Disonro kami. Hula-hula muna, hula-hula persiat ni marga lubis. Rapdot akadong at tubo namin na marata na dong dugutaw. Nadoho kami turut berduka cita di parmoding ni Laikon siat tong-atong ata. Tubo raspir dohot emen na marluju. Sidohonon namin tuhamuna asang dia matutuhamu sudiak ka keparan ni Laikon di bagasan dos ni Roha dinalaho paborhaton Laikon tuinangan parsatok tunan. Pos roha nami naik kedos do rohamuna dinalaho paborhat na tua-tua. Unang adong niyang pigan nami napasuksak pasebut laho paborhaton na tua-tua. Alana tinggil lo si pariaon ni Zolma molo mabige songonon akan napaborhat na tua-tua. Olo si pata masyal langar roha yak kaya nakon. Alani panguduan nami kedos marohamuna. Mabiyarawa mang baru alasay mau sedokok kamuna mengenai waktu. Alani dak pula gajang bedohonok. Asa balitang men nabagabe tu mudal hon sita dua. Ari mudo tong keparan ina tua tahun gabe. Molo dengkak kamu masih paulolo. Matutup. Asa pinatik kok kusur main na dito pinitapian. Tu dia hamu tong mangalaka. Tu si marapotan parsa. Matutup. Jadi sesuai doh tong koraja na budari 5 matutu. Pasaton nami ulos tu hamuna. Meloboi hukor ka amang baru. Gabi. Parsagoma mai tu anak ni Laikon. Alai Ya. meloboi ni pangidu aku. Tu apalah helaku mado buruku. Ayo dong. Maju. Tibio. Alani pangidu aku mang baru. Tu pahupukom mahu. Gabi. Tarsongoni ma parpiak ni ulos. Nanak si pasat. Pasa Mau tulang lihat, ma pasa tulang. Sada tu hela belas ida pa hopong. Alo, terdua bantu sih.
Jadi songonima dihamu kaya nakon nami molutuk tarsongoni penabuy pasaton nami sayang giat ma digongkop tuhata aka pacamotani dihamu goparan ni lekon. Mau lihat? Berjolo di lain nami dot ibodo nami son dono nami dohan saudi lain itu di berdua ni amang buru nami di son do hami hula muna marka silidonga naturu berduka cita di sialani lain kuro di badokku di son maninggal hosangap maninggal dua mon amang buru nami di hamuna asang getu akatikin ro gabi marlasi roamu di sihapudian ni amang boron na pos doro hanami kami hula muna marka citidonga manang tua di bangarna na adong di sidik kalangon mangido tu di bata asang getu akatikin ro di leho di bata di hamu hahi paso do patang nyumur rupe boy hamu manugu-nugu kabere nami itu akatikin ro ipas mahamu na di huda do na pangaratuan lain nami do tibodo nami asa boy dabo didikina boy hamu kamas paululuan jada namar pasiro hami di debata di ulota sadario gabe pangalapa pasu mo di hamu saduuna talumobi ma di hamu akan namar tinyodo matutu ipas mahamu saduuna bolo hatani boras nakinan nunga di atao dengan nami hula-hula na ro apa didikon. Jadi di hamuna amang guru nami bahatahon nama harani ulos. Jadi mulai tema amang beru. Siat dos ni dahite ya kamang beru, siat hame hula-hula muna silitonga, buat kami do ulos 5 lebar amang beru. Tapi gabe aja nami. Jadi di hasatan amang beru, nabar jolo tulai kumaro tibotok amang beru. Iya, maju ke depan. Iya. Tite asi do dengan di basana na tong madongani hita bo hita marai paso di bagas atikion. Ima tutu di parporha nya mangguru nami di bagas atikion. Di sonro do hami hula-hula muna silitonga ima nalaw mabuan ulos nagajang storok rabu. Ang giat mak songonari do tua madonon nami. Balitang babagawe tu mondal hon sito doan. Ari muna matotong gabe ala totong do hamu marsi pa boluluan. Matutu. Asa emenista patua maparlinggoman di Siborok. Debata mana lo tua luhut mahitaon di parorot. Sa solu sa matu parbatean duku basa tami ulos nagajang ulos sikitoro rabu tu hamuna sa mahu tu manggabean sa matu parhorasan. Matutu. Apa sa? Aido. Ai aggo boy tu lak sere mo pasai. Halo na. Ai wa benon ne. Si mau si cekau ada soboto wi mangalusi pangulan ni huria. Nga sama sinurat. Pero. Ala pagabe. Tulun dari dia ubo na suhut. Molo petu songoni dalam di pasu-pasu namin las rohamu nada. Apeo. Apeo ni do kakatop. Do. Aku nak sek jago. Tulak komer sini bulda. Do. Do koi pas. Do. Aku bersini bulda karung dobe. Tadingan nilai. Baru itorsi itu teh nami Allah perjulu me sada tu boru nami sada tu pahupu nami sada mai tu itu nami Allah Opo Arnold baru sada me dia anak ni lekon namar hamarangi sada di boruna ayo maju semua etor maju unga go ngai sarade jadi songoni ma lasmaro hamuna dia ka pergelengon nami tu songoni pe ulus nagajak kubak kami kajang memberita gabe berita horas diamu di panadikon di demango songoni masih rono nami apeon bersugok pehita pakarayu kecak-kecak makanak profesional atau terlihat tuh sih jadi sama sudah putar Ima termasuk kita lima sudah putar sudah putar tong masongoni Allah saya tulai nami ubo tu nami saya tulai nami tulun nami pelakuk kamu Allah idea helani sudah putar do bereni sudah putari mana tu dia usalu nama alaka tu si pada persaulian tuh apeon
Baru lupa gaul mse. Idet tong. Alana akka hulu-hulu pengawasan na jong-jongi. Lupa gaul. Itu dah. Moro namang baru, hupakili doh musalu narajo namang baru. Gabi. Hata nitong buraja do te, husita te. Ido. Alay marliam maju hamer pangiduan do berjulu. Gabi. Partording ni Luzon na berjulu hulay nami ma lay pasara. Pasara, maju. Olo, di ho. Isom maham. Oh iya kan terisak. Olo, terisom mahole. Ulang pala tu si. Ido. Boma bere nabi dua. Iya, nido deh. Olo, bere tai basa hola bere odo. Nakalingan. Alay sekolah tong. Oh ido. Olo. Ito nilai koma. Ito na. Olo. Ay dia. Apa? Saluhu na mahamu di so nakanaman hawarangi. Do akay boto muna. Isol leng kulay sara. O mahami hula-hulam. Ito si makuling do mudar niya hula-hulamon. Ima lumbang gaul. Rodo sa siatar. Alay. Mungkin di bagasar roham. Unang sekunda lulu roham ate. Ito hula-hulak ko. Alay nak rosuri. Hulangin na roham lay na. Ulima roham. Alam menjelang 7 bulan saron. Marulang tao suliak kaparamami. Jadi naks rohana tong. Patahak madabi nami. Ulau naks rohama siak kami. Jalanannya ma. Siak hula-hulam. Yang mana? Jadi di sialaniak kamang baru. Perhitian nami. Iwa kami meson. Songon ulos sitorok rabu. Namar labatan mo nate. Asa muradi hamu akala rezeki murah kelas ni roha. Gajang manang berita gabi, gajang akan ang berita horas di hamuna. Dohono nami wasongon hata ni nama tuan nama dok. Tapulan isi bagading na di atas ni paringdingan. Horas mahamu marga sapa. Bersifai ring-ringan. Buhut madohok boru muna. Totong mahamu mardos ni roha. Di baduan halimana. Asa huang kadang-kadang na pajakyatin ni si Sakeus. Manang tu dia musaluh na malak kerajaan emang borok musaluh na perlu wilayah ko pasara. Saya totong mau di ramoto tata Jesus. Iya, apa yang mau lostai? Ido iri pipa tulu. Ido polo hatau kurang. Ido. Baru sama tu si majutak. Anak nun hadir si majutak anak teh. Oh pergongkoma. Amang bro. Gabi. Saya matu iboto nami. Maju ma buru manalu. Buru manalu, hai dia iboto nami. Oh ngasi. Saya matu bere nami. Ay dia. Iya. Kamu memang ngatur hona amang bro. Sorpi. Iya, pehom batulak. Ayo. Pulik dui. Yai, tong ni mak. Siak kami ula-ulamu magmanalu. Tuk tong dia penungang na tapat kami. Balat makuamuna. Tong padu itu itu tak padu ade. Pada kami ulo toto amuna. Tung nam do ela nam dia amuna na putan ulo ton. Sama ko kabia. Peta patama. So ni ma amang bro. Gabi, mau lihat deh. Pasat. Makatay mahita tutulay. Gabi tulang. Rodo kami. Imasongon hula-hula muna todang margana. Gabi. Wala betong songono parjong-jong nami. Balas maroha muna. Nasi rohana tulang. Di parborhat ni lai nasangak mertua. Jadi disolai sesuai hasil tongkorajata. Dibuat kami 5 ulos. Gabi. Na parjolo mai tulai opung ni siabin. Dak tu hilam perjulu, ay hilam ma perjulu ba. Ay lani hilam itu saro. Ay do saro padi. Pamet tulang. Na paduahon tuburu nami do hela nami. Iya, ngay sopi tulang. Doha nami masongon hula-hula muna todang margana. Mola petung songonon nabuyan non ipasangat kami markitehon ulos terok rabu tuhamuna balas marohamuna pangiduan nami saya sada marohamuna hanok kujulan nyarion asa totong las rohani Tuhan maradopok kita akka natinopana batung sawotik hataku lai itu las marohamuna basongoni masakna Gabi. Ala, ay matongon. Api homa. Ay itu dah. Iya. Dong nga itor sikop-sikopat eh. Jadi songon ima kerajaan nabi. Taringot dia ka
berdoamu ito potibido habiak kahelana mauliati Tuhan terpangat tuci ule-ule narohanami di sudai pambena mulai daktar lilim bergala kadok burgat jakna dilas ni rohanami alai dak adok kuboto kami lahu mabalas pambena munai holak kata mauliati alai di dok na tua dak sudak cakok pudung nak peso gabi padia dak sudak ada do padalano nak pe pambena ni tangan na susadia molo tuksos on dia benno dia kasyuk nami perhatian pagi dua pasu-pasu tuamu naraja di hula-hula nami amang permusik nami asarohami lau mani ukuraja di hula-hula nami Siap-siap kita, siap-siap. Lama nopa, siap-siap. ya mulai senada manang nova beris tigor-tigor matulang halo aset terboy pajolu tulak pajolu ido apalotik ido stokan laka setur tabo baik musik nih jadi Dabot ka mama.
gabi majalah horas. Kata perpudi, Tuhan muna sa luok na pargalangon namin. Iduputi amin. Pita matulang masatan. Marate atong parmusin namin. Gabi, magabi. Ni tawel ay tiyo, binatu panguhatan, bayan marihami si tiyo-tiyo, las padumo may panguhatan. Ora! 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 Auk pakobasyon di parmangarota sadarion. Do naboy terbaik kami. Son anggaran dasar tanong sahat tuha suhuton. Ba tuhat tama naman ni kopi di akapasupasuna. So ni masyan hami dong aku tamuna sekaligus do estem. Hataki hatatapasyan na tua pe. Las marwata. Masada matong. Gabe. Ido. Baru tuaka pangulan di huria. Ipasama jod pangulan di huria no pargonggong madohong rajana ni Dabot. Oh ido. Baru perhunikan madohot namar sosor. Hupang ido kami domi itu waktu sadamamu namar sosor. Ipasada mak. Ala ipasada mak. Nomor sosor dulu. Sada main na. Jadi mulate mak sanami namar sosor. Nay pajani rajani pangonggom di utana mion. Jadi tuhamu asudor nami. Song nape aroro nami. Selas marhamuna. Tungoti penong sadia kasiduan di tangan nami. Si marwan Tuhan saya tabay mak kapasupasuna dia muna mulate. Sadama teh, siang perhunikan doon namar sosor. Jadi sungguh mah dia muna suhu nami. Kami naniotang ni Rajani Dapot. Roda kami di son makadiri di juju ni Rajani Dapot. Namar serahon nong niara sada amas siat tongot-tongot ta. Ima upuduli-duli siat tongan di bagason. Kami sian parhuni kat totong do marhawu ni roha di bagasat tekyon. Di hangu muna suhu nami sirahonon nami sian nak parhuni kan nong pinahudul muna. Otik susadia bo di patupahami sian nak parhunihan. Dada tu semang nahudit. Saya masuk-masuk mat tong amadi bata. Songod dia pihak kasikat nahu pasah time. Saya tidak berdaya bata di hita pas-pasu. Songod ni masih sirahonon nami tu hamu bona suhu nami. Gabi. Andon acara di gereja, simpel ma dohonon nami. Song sikat ni keran bunga, adong do di patu pahuriata sosial. Ala yang go tangyang ni huria gabe sipir ditod di me sama pirma poki balu-balu pasalongan. Di hita saluna, sepir matod di luju-luju akadalan ni aka. Tutup. Mau datang mari tuhata. Do mututiki ala songoni maro partikia di hita. Lumubima di na tutuata na marujung golon iko bono tatu gareja. Iko pakyota tikia pala nasopit. Jadi songon nasomal malo dihita paparan dio puta na marulaon ulaon sorma tua. Dada hola kamu na marbulang-bulang do hita suri marbulang-bulang. Alay mol taringot di haroro nami dihita na maranggi di son. Molo pe holar parbuipir terbuak kami manang eme na marludu. Sadatang yang may dato mata di bata asa totong marludu panggabian marludu manang parhorasan di peparan ini tu tatu karena mayuton songoni madonon nami atana jepek asa saat masulu saat matubotean nunga saat acara tadi bagasa tikium marujung sama hita saluna lububi ma peparanna tu panggabian songoni madonon nami iya iterpita matur tori asa ipasat sudiakka si pasaton baru sahamin non hido Allah. Jadi nina roha ate dos roha tama mika gorta. Songoni ma pada nami. Gabi. Halaneng manotor mahami hita sian aka fungsi-fungsi nawadong di capah lengkole. Nauli bang. Takas dura di botohon ng sohudok. Gabi. Baik gondang nanahu partusi.
Abu ira maliate mari tua maliate manang dihamuna. Kita namar marang disukut nitalun, namar sosor namar parhunikan, na tua STM dongas sahuda nak dohot pangulan huria. Macelas situ turuhan nami disialah haroromuna. Daktar litai belgana lilas ni rohanami ilumo bima di na tua nama niroi nang di STM namang rupi diak kagugu. Dak kolanita he marhite papenan diak kasih zaman di tangan tong diurupi hamu. Daktar dokok kami digijak nihatan ni mauliate. Holat tangiang mak. Si pangiduan nami tutuhani agak berlipat gada ma. Dihamuna nama kalian songon idok di situ tua asa binanga sia corping ibok ka itara bunga tu sangkara porek tulu baksa tua. Sinur papa harapan muna gabi ma nang dohok naniula. Jadi aing godok rohanami kerohian doai maniuk-niuk. Allah zahus kabihami jonian diak kaparcabar. Ala nung ngarohamu. Parjolo buat perjabara tu sosuri. Pasal majolo tu STM. Goting na. Baru sama muse tu pangulani huria. Sama muse tu pemerintah setempat. Baru sama muse tu na tua. Na tua. Oke. Baru tu akan nomor sosor nomor parhonika buat kami tu sesuai dohok daftar tajah aja sudah. Iya. Nama asa rohami maniuk-niuk dong asautan nami dohok nahot tak kami. Mana mak? Gabi.
Dapat tuh nama, dapat tuh. Ai ngasih kok pesudi. Baik mak. Oke. Iya. Masuk tutup nak. Itiok-tiok di ai sorodo pi panggilan huria. Nak maju sih. Iya. Asarong dengan andion. Masih kop dia kaulota bakon adai molo dipudun iko makarahari molo dibuka iko mangujungi Gabi. ayamu depan deh asa tuturiamu dia nalaho mangujungi diulota sadarion Gabi. nungain asa hupasatami songon apuratir nami dalam nami manuku kamu pasatu na sida. Abu wita makata ya ma? Gabi. Gabi masalah horas dia mau bonus nami. Tak pola berahai manusia temak ma mereka pertikia kita mak. Alah. Jadi dahulu nami hata si silupan di nama tua. Bolo tungarong di orang lobi song storan yundingan nami. Las maroha muna bonasu nami saya tu hatta ma manamang apul-apul. Matutu. Agi matutu di panaring ni natuton. Saya daw ma akan di duluan jupang ma kay jalan. Asa di dok ni nama tua gajang main na tiang di rumah, gajang matiang di sopo. Nunga gajang tutu murni natuton, gajang mamurna na posok. Matutu. Kalau main nasi buruk songgok main natu pepe ya. Horas madiha musuh nang soni pademuna sinaria. Matutu. Tong sonare peraja panuturi tuturi ma bonasu ta. Tangan nomor sobat tamat nomor 2 di batas saat ditutup pabi songon kalau pita ngasongonon buka tali-tali Siepan idea rojo-sojo songonon naboro asa tubuh hatai ay hatai du dibata nangadong natupa molodang marhiti hatai ahama didok konak kaningan dung di pasahat ulus perpudi di pasahat tulakta si mamora say mana putinau lima mana putina dingkete idu berarti tangiang jalalas idu silah unut asik syakko ala baba do alimolo obak segejak mau murni obak
anggip siap pudat do. Tonga on alama apa ikoko. Jadi asa sita komu sudi pasu-pasu. Jala purpurhonomu sudi naborati. Ale jolo sitak asa purpurhon. Ikokodo manita ulus ni bapat tong. Sitak na. Om madaging na. Halo, gulung dinggan. Iya, iya. Malohudok ko papaso to papaso na nodangi. Iya. Malahodo habe. Ema. Aido. Iya. Terpapaso ma. Sap. Do. Horas jalagabi. Iturniang duduk lagi niak kay to posudi. Hola ni may kosomi. Nga, sama. Iya tong. Jadi ala nung ngasikop. Mula cara keluarga ra adong dope. Pai masuk saat pangulan uri nga. Anda berdiri kan? Oh lo. Alamar merek kita di waktu. Wah kita do buat tu gereja manak nasi dah do. Kita do buat berarti mar mobil. Iyo. Tak boleh ikut ciraba ala mobil do. Ala dok do sikunon nal. Halo ulang lilingan non di gereja. Oke. Akayan aku memakan dah. Apalagi anak kesekangan. Ya, tahu ma, tu gereja. Pak na teta ijolo na, unang ibahin si majujuk tu jolo. Silang na, isi mabuan. Silang na, ya silang na bo. Oh ino. Ya angkat. Allah ego. Apalagi on na ba terakhir do ba? Hadi tadi temun hon, opudulion. Ah. Ya, sudah emang kita mengiut tu gereja. Kita suhut sudah mengiut tu gereja. Allah rong memang di John. Sudah mengiut tu gereja. Dok mau udah demak.
Puhuto kita magmauliarit debata. Siya saluhut pakubasyon ni panganta ng Dimuro Mordingol sa liling muna. Nung alipasilong iba na parawan na rinjani. Nung alipawujong iba na parawajunan na ramot do iba na aporsyon na tutuhan. Tayot mahatari tuhata na madok. Somonima ulus sonoton abik na saksak tunamonan. Nasotupa be si sautu warna siya buku hamunwani. Hati dakonok kuma warna di jolo di damang nang akka suru-suru. Atong sumatad dari holong ni rohaka kusuli keluarga. Doho tangyakta kulibata marek-marek. Amin. Amay naik matangkas boto muna dia kedungan. Taringo ka kanang montini. Asa udang masa kamu somarak ka naliban. Naso magpak irimon. Ay molo ko siya kita nang mati Jesus doon gini. Saddo togi hono ni batado rak doon Jesus. Nang akanang modin marite-hite ibana. Amin. Uduna.
Kemudian di mata dong sahabat-sahabat adalah sebuah Tuhan Yesus terlebih di keluarga besar Peduli Capa 6 keluarga besar Capa 1 perjuangan minta maaf melupakan kurang cukup diangka baca hawanan tadi waktu apa kubasio di dalam situa sekarang dari Capako ala senor namido nasi tutu nunga gudang na sudah pertama akan belum nasiya saya akan di masalah ia dapat dernikma nasiya di tahun 1920 siang jalan Rataro Tohona Toho di tanggal 29 Agustus 1997 lirik 14 Nasida 27 tahun dalam dokumen terlebih menggunakan suhuton tunggu dalam akan dahulu dikatakan dan mendengar dungs garis berhala presiden tengah-tengah di ada orang sokongan bebek ini angka aturan peraturan di tengah-tengah di Jakarta yang akan memenuhi atas seksi tengah-tengah di Riau dan di Dr. Dewan main dari prosesi hampir 2 prosesi tengah-tengah di Jakarta ya Besi yang mau ada orang lebih nasiya Besi di sekolah itu Dumbaca orang lelo dalam Besi di Kosovo Besi yang di Pumatau alanya melena ima nama Besi na para juri kuari punguan ina para rewo yang kaki ina usaha saat mengse dung mekar punguan ina itu matoman yang kita gari tetap dengan mulut di punguan ina mesi nang yang kapag kubasa itu sila yaka Korea menjaga do damamo sekretaris dia 2 periode alam lautwi 5 tahun 1 periode 10 tahun masih ada jadi sekretaris dia atau nama Hiroshima yang kesan nama saya Himothan nalahu mga dari hari nakakapagkubas yun ito mga huriat pagkasuk na poso terlubog na di bagian angka parente gudang do angka inde na pinalumdum pinatong-tong di dalam adora itu pertanyaan kita di tahun dalam waktu saya diwarisi tapi itu sektori masih akan dari waktu lain sama minat terlebih menangkul Yesus. 6 nama muhul ang kadewan mana ang kasesi sigurang aka kur karangan ni gamamon na dideho terlebih na Mantina para rebo dulu ng Mantina siyon saudara. Ano mo sa di kamu di angkatan lubi ano mo yung seri na pinagrepulit na mo di dalam dari kita angka kulunte
bersih bersihnya. Budak budak pengaruh dari kita tidak mau dicoba-coba di angka perseorang dicoba-coba di yang bawah. Hari Senin malam apa macam itu kan? Bersih nasiya di tanggal 7 saya usia lebih ada kata sahito dari kurang sudah berhenti angka minggu di teman-teman juga. Yang ketiga hari satu Roma baju itu hari berjumpa rumah karena tahun Gugma umur di Paku Basio tidak mau betul tahun jalan baru rumah tidak mau satu permudingan ono usia tahun 2 bulan 20 sehari akamana kemudian kamu asudo molopetu kurang singkop yang tahunna di riwayat Basiun di Darabong tutus itu dan nama sengaja naidul takut hari siap akana hubah Tuhan saya katakan nak sapi lalu sebut sima masa kerja atau durian dari kota Basiun di Darabong lalu simarakan pengaduan di durian dianakkan parmai buru hera asa toto sudah ada orang itu to akka ulang tadi dengan kapnya pada dalam motor ini mulai dari harga yang saya kamari menambah kudes motor ini yang tak dengan perserhan tuan teman perbutuhan nama yang bersedia kapal komersial rara kabar yang di pasar partai waktu hari ini alai akan tinggal di foto asal yang makrohan pikiran asa boy se mengganti yang dapat kubasio di dalam waktu hari ini marsite nau jumul mamili huti laho kubasi di beberapa partai amagina kalau lima dihamna bola nasuto bola tu somalipe utak pasar kami kepada sekitar asana Tuhan kaya di perdagangan di kota oleh Indonesia di Somalima jujur Paku Basio yang utak pasar kami kepada sekitar doho atau hata nah doho perdagangan urusan ang luas dunia berhak diroha Tuhan mah masuk di kita saya kita terlalu mari hamba bola yang ngatung masa itu kan lahatan kami tadi poda dari si pasimo na pinasahan sama kahlo di kita dibaga sa segario basa matuha apa yang pasal tua bara abi dia dilata terlalu mah dihamu bola di masuk Tuhan mah masuk kita selalu na sialo Malaysia naik sehari di sektor bangun dulu. Malaysia marah heba di pihak pada dalam ini itu namanya aku bersiap dari huri pas teman dari orang yang ciptaan kali bahkan kor boleh diciptakan nama di bangun dulu sudah di bangun dulu sudah sektor dalam perluan ruas sawah awam nama saksiwan semua dia begini amau napa tore-tore yang ukur di hari dengan nasion terkhusus boy mampu 4 orang boleh mampu orang boy mah 1 sampai 4 bahkan sampai 5 album boleh ada album buku nang dikecilin aman setua pembicara
Jadi saya sudah lain bolo partikian nama dia nana nama boy di nama Rasul menurut tanda nama nasional puji nama apa turai kaya dia di ale ayat mana ketika orang tu dihita nasional amalan berjuna berharap alam Islam dia alam yang siap yang pernyaman alam mengikuti jejak ini amanah hal yang Songoni baca kesaksian senhami ruas mewakili salurna otik menang PT hatakon sesuai dok partikian songoni dokon di inang duluan bapoleh tema hor sebagai dasar dulu. Di keluarga besar Capa akan dibakar manetan honor tahu batu pakobasioni dan toto upili dosian 2 Timotius bidu obat ayat itu nunga upasihung pakaloan nabing-nabing nunga upawujung parlujung lagi ramot kubahin hapor siawi nunga upasihung pakaloan nabing-nabing nunga upawujung parlujung lagi ramot kubahin hapor siawi o mahatapat budi na pinasahan ni si Paulus tu anakna si Timotius anak ni Bartolomeo alam dapat namatik kina na ikonsal ko ibana siyan Bartolomeo ay demohonot nama ibana tu hukuman mati ala dianggap si Paulus ima jawa pasal Hape kasok ni nasa sitong na alay alana barang ibana maka jok-jok kon berita duni gabi dogma ibana pasala parcakan jadi alane dapat nama dikinang ibana laho tuhamadiani di pasahan matu anak-anak Iwasi Timotius padok nasi ngau selesai dosa dosa menuju jalan tetap do kuramoti haposo lasido natai kadi perdandanan minggu nungi amang situan cabao obat tu jujur mulu parkuliau na 30 tahun maibana parhubas di toman-toman ni kuliah akan dibenom mulai siapnya learning angkat ibadah learning calon saat penama calon tohonan ramot ko tiba-tiba harus jadi nuai kasih gue tadi pasilu ibadah ay saat ibadah tu dapat cium ay udang do kalau saya dikatakan sangat kita kecil, tolong ada yang ngomong silu sangat kita kecil, jangan main selesai ujung. Dia doang ngomong nak kamu keluarga, asal seorang panggilan ni si Paulus, tu anak naik si Timotius, anak Bartolomeo, asal hidup tu
tugasna asanay somatia na bilang si Paulus o somani mas Timoteus ikon mampu marbuho laho pajonjokon hati orang asitohan barita na ulingi ikon boy di paujung ibadah cara unang bercacat jadi molo obat tenak kaning barita jujur mulu parkuriawat bohong hapa sian mewakili luas ngatung bodang tapi naiknya dua bohong jalan termasuk ibana saharat na hobi di parekeon jalan dipakai ibana do talent tanai jadi dang kita menihon ibana dang kulit alai di hamorao na nilewon di batat ibana dibagi kon bisa di ibana dulu asa pasidohon halak mamora unak orang nau jadi saya tiruat doi jalan ima naga belas diroha di sebagai keluarga kalau mau bedi inang bisona inang mau si mamora lam tugu maho inang jalan kaya nakonna baik kota dadu hama anak musik tua parlemen musik tua alana saat na salku pe portido tetap ko hama anak musik tua nampe nomor jumul damamon tetap ko hama di anak musik tua jalan aku pe ko udah dari pengarap tuan si tua do bapak kuda inang oh berarti anak musik tua ala di ima dia manaknya di dalam ada dua itu kamu tiru hamu itu nak pindah ibu nama ini terpukul asal unang musnah jadi unang atau ngadi pewujud damamon selesai nama ibadah siapa pun nak selesai nak adok be terberikan dan adok be ini alai mahiti apa kaya nak kona mahiti hoina membangga baluho tetap dikenang jadi tak musnah
sande batamaho dinalaho ruar dohot dinalaho bongot olak nion rodi saleleng nilelengna amin Diduduk membantu langsung kita. Bagaimana kita? Oke, aman. Nunggu dulu. Lepas tali. Oke. Lagi oke. Naik kepala. Naik kepala tuh Son. Tali. Tutong. Tutong tali. Oke, udah. Nah, alon ya. Alon dah. Oke. Langsung pucuk langsung. Iya. biar sih Alon. Itu udah. Alon. Dia pamu dari ujung nih. Ujung. Suwi ini, Mek. Suwi ini. Suwi ini. Oh. Oke, ya. Orang tarik ke pinggir tali dah. Anak tutong ado. Nang terselicir. Belum. Nah, sih. Nggak turun nenget. Pak pinggir udah lagi. Pak mangulur. Mangulur. Tadi kami pas. Lagi terus. Alon. Lagi terus. Turun ke tadi. Jolistel saya palu tadi. Jolistel. Nyantar. Angkat di sini. Dah. Le ulur jo tali mi. Saya tarik talion. Oke, le perfect no. Aboy. Marede mahita sian bukwede nomor 336 ay nani ulamu di hajol mau jalan mangihut tu surga ale mustaman
Tsapa, siya tano do permulaan ni dagingmu. Mulak may gabetano. Alay Tuhan de bata na manopaho. Doho Tuhan Yesus Kristus na paluaho ko siya dosa. Doho todi parbadia na majoho tuhanguluan na sorasuda. Ima mga ramoti orbu ni bakem. Paimaro ari parpudi. Amen martua do akanamate marhite-hite Tuhani olak mion. Olo ninna todii. Ay namangihut na sida do aka naniula na sida. Amen martangyang mahita. Ale Tuhan de bata ama nami na di banwa gidyang. Odo de bata na punahami ro di sude ngulu nami. Say lehon ma hiras ni roha di hami. Asa marlas ni roha hami. Paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sahat tu tanganmu matod di nami. Dohot daging nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Say lehon todimi manugunugu hami. Asa diramoti hami. Molo hubolus hami rura nilinggoman ni hamatiani. Asi maruham. Say pamasok mahami sugot. Tuhasonangan na sundinggani. Amen. Nasa keluarga lahu madabutan. Gaspol. Oke, Bapak dua. Marede mahita sian bupede nomor 332 ayat sada. Mangidohon di tangyang hatopatay. Alea manami na di banuditsang say udarbadia magwarmo, say omar rajonmo, say sapmo manirohang di banuos sa mulay banuditsang. Leon matuhang sa dalong manusia pari, say sa manusaran sa panisarami, Diyos ay duwang na matusa tuhangan. Una kalituhin pamutunan, baluwa mahami sa pangako, ay nagnapunharadyaon, duwang magabuon, rodya sa hapot sa lilinina. Amen. Asi ni roha ni Tuhata Jesus Kristus. Dohot holong ni roha ni debata ama. Dohot parsauran ni todi porbadiaima. Nama masu-masu hamu sa luhut na. Amen. Tadehon ma. Amen. Tuhaso nangani Nusa